Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeunafi, hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, ternyata na nikmat laén nyang leubeh rayeuk geupeugét lé Allah di ateueh nikmat iman. Leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan luar biasa pula geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, neukheun lé Allah, sapeue han lôn peugét. Meunyoe hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntée hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat paleng rayeuk, Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Dan hana lé nikmat di ateueh nyan nyang luar biasa. Dan tak kalah luar biasa, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dari sekian umat-umat Nabi nyang laén, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanpa ta-request. Tanpa tapeusan bak Allah, tapi Allah geupiléh geutanyoe. Meunyoe meunan geutanyoe teumasok umat nyang pilihan. Lagée geupiléh geutanyoe lé Allah, geupeulahé lam bumoe Aceh, lam pruet ureuëng Aceh. Tatanyong peue hana gét pruet nyang kon pruet ureuëng Aceh. Tapi mayoritas orang Aceh orang Islam. Tinggai lam bumoe Aceh nyang mayoritas ureuëng Islam. Allah geupeulahé geutanyoe lam bumoe Aceh, maka cit takalon malam nyoe meusapat geutanyoe mandum lam komplek dayah nyoe. Ci neupet mata meulimong menit, tapi tabayang andai kata geutanyoe geupeulahé lé Allah lam pruet awak Israel. Lahé geutanyoe di Israel. Malam nyoe geutanyoe na di Israel. Puta teungoh tapeugét. Ah, nyan pike ju keudroe maté-maté. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe, alhamdulillah, geupiléh lé Allah lam pruet ureuëng Aceh, lahé lam bumoe Aceh, lahé sibagai umat Nabi Muhammad. Seulaweuet teuiréng saleuem. Saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh para nabi-nabi dan anbiya-anbiya, juga talakée kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Abu dan Umi sekeluarga. Mudah-mudahan sabe senantiasa Allah neuplè rahmat, taufik dan hidayah, neubi keuseuhatan kepada Abu, beu-ék geubimbing tanyoe sampai lahé Nabi Isa. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Cut, Abati, Walidi, Abon, pimpinan-pimpinan dayah nyang laén kadang ka troh bak teumpat nyoe, gurée-gurée kamoe ban bandum. Juga nyang lôn tuan muliakan kepada seluruh dewan guru nyang na di dayah Ulée Titi nyang mulia nyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun talib talibah atau tulab tulabah. Bahasa ureuëng Aceh aneuk miet beuet, nyang beuka tuha aneuk miet geuh. Bak ureuëng tuha geutanyoe jak beuet lé. Lawét nyoe kareuna dayah-dayah ka na sikula. Di Samalanga ka na fakultas, ka na universitas. Maka na bahasa lawét nyoe santriwan dan santriwati. Santriwan aneuk-aneuk miet nyang mantong beuet di dayah, nyang mantong aktif, nyang agam nyan santriwan. Meunyoe hana jak lé geu model-model kamoe, alumni boh nan. Santriwati aneuk-aneuk inong nyang mantong aktif di dayah, santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Laén pun takheun man. Dan nyang lôn tuan muliakan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, Teungku Imum, Ketua Pemuda, unsur Muspika meunyoe na hadir, bapak-bapak hadirin wal hadirat nyang ka berhadir. Yang terakhir, kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Ulôn tuan malam nyoe hadir di dayah Ulée Titi nyoe, saban lagée ureuëng plée sira u laôt. Geucok sira geujak ba u laôt, ikhém laôt. Ipeugah laôt peue pungo neuh. Leubeh masen lôn ngon sira. Nyoe ulôn tuan lôn jak beuet jak peugah ceurita malam nyoe lam dayah, ureuëng dayah cit ureuëng beuet, tak peugah keu ureuëng nyan lom. Jadi ulôn tuan malam nyoe saban lagée ureuëng meukat minyeuk dikeue galon. Watée maté galon baru lagot minyeuk. Nyoe malam nyoe kon meukat Pertalite, malam nyoe kon biosolar, malam nyoe kon Dexlite, malam nyoe kon Pertamax, malam nyoe meukat minyeuk angén. Ubé-bé lagot. Ulôn tuan barokon leubeh seunang dakwah di luwa dayah. Watée lheueh dakwah woe u dayah nyan seunang that lôn. Tapi meunyoe keunong bak dayah lagée nyoe, payah that-that, kadang lôn tem sampai ladôm-ladôm cit lôn peugah lakée meuah hana watée. Padahai kadang-kadang watée na lôn tem jak. Meunyoe lam dayah. Sebab mangat i luwa dayah bacut, i luwa dayah hana susah teuh. Adak tapeugah bak ureuëng gampông na hadih Nabi, "Al-kalamu huwal lafzul murakkabu mufidu." Geupatéh lé ureuëng gampông. Ha, tapeugah ju hadih-hadih maulud kan? Tapeugah hadih maulud, ijma' wazin adilan anis bima arifatin raqib wazid ujmatan fal wasukan kamula. Patéh lé ureuëng gampông anggok-anggok ju ke. Man ka saban lagée tanyoe hanjeuet bahasa Arab. Bai pidato bahasa Arab, "Tafadhal masykur ilaih." Itanyoe tabeuet jaroe-jaroe, "Amin." Tapike doa, padahai gob pidato. Maka susah that nyoe dakwah Meulayu. Bunoe ka lôn peugah bak Abu, meunyoe Abu hana sehat, lôn peugah lôn yue istirahat ju keudeh. Nyoe takot ilôn nyoe adak ureuëng meu'en bola nyoe, ureuëng meu'en ban meupeulop lam gon droe. Tapi hana peue sang tapi-tapi daya ada kan. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Bak saboh watée Nabi geutanyoe geuhijrah dari Meukah u Madinah. Seusampainya Nabi di Madinah, Nabi neukalon ureuëng Yahudi berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Ada apa kalian berpuasa?" Awak Yahudi peugah, "Muhammad, hari ini hadza yauma Asyura." Hari ini hari Asyura. Asyura bahasa Arab 10. Karena bahasa Arab wahidun, wahidun. Tukang dakwah. Hai Wahid, malah nyoe keu tukang dakwah. Asyaratun 10. Asyura, Muhammad, kata Yahudi, hari ini hari Asyura, 10 Muharram. Emangnya ada apa dengan 10 Muharram? Termasuk bak 10 Asyura nyan le that peristiwa-peristiwa dahsyat terjadi di 10 Muharram. Allazi taballahu fihi ala Adam, Allah geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, Allah angkat Nabi Idris. Wa naja Ibrahim minan nar, keluar Nabi Ibrahim dari apui, le that-that peristiwa 10 Muharram. Tapi Nabi geutanyong, "Ada apa dengan 10 Muharram kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Muhammad, hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." 10 Muharram, falaqallahul bahra li Bani Israil. 10 Muharram nyan uroe geuplah laôt lé Allah keu Bani Israil. Seperti Bani Israel, awak Israel nyang teungoh muprang ngon awak Iran lawét nyoe, ka lheueh geuplah laôt lé Allah keu awaknyan uroe jih, nyoe prah, nyoe ka teungoh plah sigoe teuk. Teungoh preh-preh. Ka mulai plah lé Iran bacut-bacut, Selat Hormuz ka itôb. Laôt itôb lé Iran, ka susah Israel uroe nyoe, barokon jih kuasai dunia. Tapi hari ini Israel ka susah. Nyan rupanya keu Bani Israel itu Allah pernah geuplah laôt. Pakon geuplah laôt? Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun. Nabi Musa keu Fir'aun geujak dakwah. Mangat that dakwah lawét nyoe, tadakwah sabe geudroe-droe teuh, nyoe ka hana Fir'aun lam kawan. Ha? Ha? Saudara jih na. Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun dengan Nabi Harun. Geujak bak Fir'aun, geukheun lé Nabi Musa, "Fir'aun, tolong ucapkan satu kali saja, 'Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah.'" Iteu'oh lé Fir'aun, "Musa, kah bak lôn kapajoh bu." Karena Nabi Musa ipeulara lé, nyang keujeuet watée tadakwah keu ureuëng bi bu tu cukup susah. Lagée mak tanyoe rumoh tayue seumayang kan cukup payah kan? Mak neuseumayang, mak, "Oh, aku bi bu, keu baru ka teupeue." Ayah, neuseumayang, ayah. Ma, keu lôn-lôn yue seumayang. Kah kon ma lôn. Rupanya Nabi Musa tetap, "Fir'aun, sekali saja, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Beungéh Fir'aun. "Wahai pasukanku, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Yue pulop lam peunjara, geudakwah yue pulop lam peunjara. Nyang keujeuet, ya teuh dakwah yue pulop lam peunjara dudoe. Lagée lôn dakwah macam ikheun lé gob, ci neukalon bak YouTube, ya kan? Lôn hana YouTube. Lôn hana TikTok. Saya tidak bermedia. Tapi ureuëng ikheun-kheun keu lôn. Lôn pike teuk, ya. Lôn kalon Abdul Somad mantong ikheun lé ureuëng. Dum Abdul Somad ikheun lé ureuëng, Abdul Wahid peue tanyong. Rupanya yue drob tangkap Musa. Watée geukalon ka siab awaknyan drob Nabi Musa, Nabi Musa neukheun bak ureuëng nyang meuiman, "Eh, pasukan Fir'aun leubeh hebat daripada geutanyoe. Le that pasukan Fir'aun, hana peue talawan nyoe. Plueng! Lari!" Watée plueng, rupanya plueng jikop sagoe nyoe, jikop sagoe jéh, plueng, plueng, plueng. Akhirnya, keudeh trok ulée lheueh. Artinya bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ke mana kita lari lagi, Musa?" "Ya, lari ke Sabang lah." Hana jalan Musa, grob lam laôt. Meunyoe tagrob, maté Musa, kita balik ke belakang juga mati. Ho keuneuk jak, tabalek u likot ipoh lé teuntra Fir'aun. Meususah teuk Nabi Musa. Dikala itulah Allah, ya, memberikan pertolongan. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata, Musa, péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa, hantamkan tongkatmu ke air, puam geupéh. Teuplah laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Musa tamong, pakat ureuëng meuiman tamong. Nabi Musa neukheun, "Siapa yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, masuk ke dalam laut." Plueng ju lam laôt keudeh, jeuet jalan, cukup lagak jalan. Sampai ka trok bak teungoh, akhirnya datanglah Fir'aun dengan pasukannya. Watée trok Fir'aun, bak ikalon jalan cukup lagak, teuingat Fir'aun, "Nyoe jalan nyoe anggaran thon padum beugöt?" Nyoe soe mat borongan? Peue dana APBA, peue APBN? Kok lagak that jalan nyoe? Akhirnya Fir'aun juga ikut Nabi Musa tamong lam laôt, ingin mengejar Nabi Musa. Watée ka trok dalam, Allah geupeurintah keulayi, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Geucok tungkat, bum, geupéh lom. Akhirnya laut itu nyambung kembali, meusambong lagée thon. Watée meusambong Fir'aun bak teungoh laôt, alat seulam hana iba. Bot tinggai darat, kapai ié hana iba, ijih ka tamong u dalam. Bak watée nyan lah tenggelamnya Fir'aun. Watée lham Fir'aun lam laôt, bu, bu, bu. Sedang dia timbul tenggelam, bak watée nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. Fir'aun teungoh lham bak teungoh laôt, iteubiet su lam babah jih. Amantu bi rabbil alamin. Nan teupeue? Jih teungoh buhuk. Ya lagée nyan lah su jih. Fir'aun itu kan masuk ke laut. Begitu laut itu nyambung, dia tenggelam. Ya buhak lah. Hai buhuk peue takheun. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Ha, buhak, berarti beutôi. Dia kelelep. Dia sedang timbul tenggelam, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blung meungop lom. Rupanya timu lom iteubiet lom su lam babah. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat tukang tarek nyawöng ka siap. Detik-detik terakhir keuneuk tarek, watée bék ôk teuk. Geukalon lé malaikat maut, eh, beriman dia. Dalam catatan malaikat maut jih maté kafé, tapi melihat dia sudah beriman, malaikat maut geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Fir'aun." "Ada apa dengan Fir'aun?" "Dia beriman, ya Allah. Dia mengucap, 'Amantu bi Rabbi Musa wa Harun.'" Allah geujaweueb, "Wahai malaikat maut, cabut nyawanya, imannya tidak kuterima lagi." Hana kutueng lé iman jih, watée keuneuk maté barô meuiman. Nyoe keuh nyang membedakan umat Nabi nyang laén dengan umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawanya berada di tenggorokan. Gharghir, ghargharah. Bahasa geutanyoe bak me, ra, ra. Teuh keuneuk maté, ra, ra, ra. Nyang hinoe tinggai nyawöng bak me, ra, ra nyoe, tateumeung taubat, umat Muhammad diterima taubatnya oleh Allah. Beda dengan umat Nabi, cabut nyawanya, grum geurintak lé malaikat maut nyawöng jih. Hinan muprek-prek maté lam ie, akhirnya dihempas ombak, ipoh lé bakat rhot bak binéh laôt, iteumeung lé ureuëng dudoe, dibalsem. Kon balsem caplang. Diawetkan, dijadikan mumi, disimpan rapi sampai sekarang berada di Museum Mesir. Na peureulée keuneuk kalon singoh beungoh, sewa Gojek jak rak Lam Kunyét. Tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi, ureuëng Yahudi ternyata mereka adalah umat Nabi Musa. Karena selamat Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun, ureuëng Yahudi bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada Tuhannya. Awaknyan bersyukur karena selamat Nabi mereka, mereka berpuasa di 10 Muharram. Nyoe ipeugah lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Nabi neukheun, "Oh, kalau itu alasan kalian berpuasa di 10 Muharram, lebih utama saya juga berpuasa, karena Musa termasuk saudara-saudara saya." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, bék tapuasa bak 10 Muharram mantong, karena Yahudi juga melakukannya, maka tamah Tasyu'a, hari ke-9 daripada bulan Muharram, dan Asyura. Jadi neukalon teuk Yahudi berpuasa, mereka bersyukur kepada Tuhannya karena mereka telah selamat nabinya. Pakon geutanyoe tapeugah khauri maulud, geutanyoe juga bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad dan selamat. Soe selamat lahé Nabi Muhammad? Selamat mak geutanyoe. Kok selamat mak geutanyoe, Teungku? Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, jahiliyah membunuh perempuan. Ipoh maté ureueng inong. Man meunyoe ipoh ureueng inong mandum, mak-mak tanyoe ka rhoh lam kawan. Man meunyoe mak tanyoe hana lahé, tanyoe pane nyoe, kamoe-kamoe agam pane nyoe, hasil Dunlop lah. Ngon plester lé. Selamat ureueng inong gara-gara lahé Nabi Muhammad. Gara-gara selamat ureueng inong lahé ureueng a. Meusi hana tanyoe inong ureueng agam. Pat keuneuk teubiet bak tembok. Jadi kita memuliakan hari lahir Nabi, tapeugét maulud Nabi nyoe, bersyukur kepada Allah karena geupeulahé Nabi Muhammad. Apa kata Allah tentang syukur? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, kata Allah, niscaya akan Aku tambahkan, Kulipat gandakan. "Wa la in kafartum," jika kamu kufur, inna, tunggu ya, ini pasti taukid. "Inna adzabi lasyadid," tunggu azabku sangat dahsyat, kata Allah. Apa itu bersyukur? Peue bersyukur nyan? Berterima kasih. Pandai-pandailah berterima kasih. Leubeh-leubeh ngon Allah. Peue taterima kasih apa yang telah Allah berikan hari ini pada kita. Bersyukur kepada mata nyang ka geubri lé Allah, pakai mata nyan bak jalan nyang geuyue lé Allah. Itu tanda bersyukur punya mata. Bék watée ka geucok mata hana deuh lé, barô peugah, "Adak meudeuh kukalon Quran mantong." Watée ka seupôt mata. Watée ka leumo han ék mumat lé, tapeugah, "Adak meu-ék geubeudôh geuseumayang-seumayang mantong." Bruh ék geubeudôh, bak kafe geujak duek. Bersyukur kepada apa yang ka geubri lé Allah, tempatkan pada tempatnya. Itu makna berterima kasih. Allah memberikan harta. Cok harta nyan ba bak jalan Allah. Ya, yang betul. Sifeuet ureuëng geutanyoe harta watée ka abéh barô pulang keu Tuhan. Toko limong boh pintoe, watée sukses, watée maju, hana teuingat keu Allah, pajan teuingat, watée tutong, ka abéh tutong mandum barô geudong. Beuklam musibah lôn Teungku. Limong boh pintoe abéh mandum Teungku, jeuet keu abée pulang keu Allah. Oh, abée pulang keu Allah. Ureuëng nyang na neuheun watée patah neuheun barô geukheun, beuklam Teungku, padahai dua malam teuk keuneuk panen, beuklam patah ateueng, abéh iteubiet udeueng mandum, ya kiban tapeugah Teungku pulang keu Allah. Ya keu Allah lah tapulang, keu pulang keu toke, hai tueng lé ka abéh patah. Watée ka abéh barô pulang keu Tuhan. Itanyoe kon meunan, watée teungoh na tapulang keu Allah. Cok jok bak jalan Allah. Itu pandai berterima kasih kepada harta. Geubri sehat lé Allah, pakai sehat nyan bak jalan Allah. Itu artinya berterima kasih dengan nikmat sehat. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah bisa berterima kasih dengan Allah. Meungon manusia na icok terima kasih. Apa terima kasih kita kepada orang tua kita? Ureuëng syik geutanyoe geupeulahé tanyoe, peue terima kasih tanyoe? Jangan buat susah dia. Kalau tidak bisa menyenangkan dia, han ék tapeuseunang, bék tapeususah mantong ka göt. Terima kasih keu mak. Terima kasih keu ayah. Watée geujak ayah geujak jok péng, nyoe pat nyak péng, nyoe beuitheun sibuleuen aneuk beuh, 100 ribée beuitheun sibuleuen. 100 beuitheun sibuleuen. Alhamdulillah ayah, terima kasih ayah. Man kiban cara beuitheun sibuleuen? Puasa beuleu. Geujak ukeue mantong tinggai péng neuk, mantong ayah. 100 tinggai ayah. Hana kabloe sapeue, kupuasa sibuleuen ayah. Na reuncana buleuen ukeue neuyue puasa lôn lom ayah. Oh, alhamdulillah neuk, empat tamah 100 teuk beuitheun lom sibuleuen ukeue. Geujak lé lom tiep buleuen lagée nyan. Bak buleuen keu lhée geukheun, "Ayah, nyang péng 100 ribée nyan hana payah neujok keudeh ayah." "Hana payah jok péng?" "Nyo ayah, neupuasa droeneuh meulhée buleuen." Kheun yah itrok até kayue puasa lôn. Berterima kasih. Apa terima kasih kita kepada guru-guru kita yang telah mengajarkan kita? Gurée-gurée tanyoe, kok hék geupeuseulamat geutanyoe, ci neukalon. Hai. Bunoe na juara kan nyang geubi hadiah bunoe lé Abu kan? Juara peue, hafai peue? Hafai bit Alfiah ya. Alfiah 1000 geuhafai. Aneuk tanyoe i dayah 5 thon tinggai, 1000 boh bit geuyue hafai, 1000. Ayah geutanyoe tiep malam kon 1000 geuhafai, meujuta geuhafai, juta, juta. Ai kupike lé keu aneuk lôn juta, juta. Brat ayah tanyoe lom. Tanyoe 1000 tahafai, ribée, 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 ribée. Ayah geutanyoe reutôh ribée, reutôh ribée. Hék, maka berterima kasih kepada gurée, gurée tanyoe hék. Gurée geutanyoe ci neukalon sayang keu geutanyoe, padahai apa hubungan kita dengan guru kita? Peue hubungan? Hubungan darah tidak ada. Na hubungan darah tanyoe ngon gurée? Hana. Gurée nyan kon adék ayah tanyoe, gurée nyan kon apacut tanyoe, gurée nyan kon abang tanyoe, sapeue tan urusan. Tanyoe tajak keunoe gobnyan geuseumeubeuet tanyoe sagai. Ah, tapi coba lihat kasih sayang guru kita. Geutanyoe beumalem, geutanyoe beucarông, geutanyoe beusukses, geutanyoe beumeureumpok piala. Watée ikot lomba meureumpok hadiah, kulkas, kadang-kadang lomba internasional hadiah jak u Tanoh Suci. Ban ijok tiket umrah lhée ôn, soe taba? Mak tanyoe taba, ayah tanyoe taba. Nyang taba ma ngon yah teuh, nyang peurunoe gurée. I gurée geukab jaroe. Meuthon kupeulara jih, meuthon kujaga jih. Watée meureumpok tiket jak u Tanoh Suci, ayah iba, mak iba, gurée ho iba, u Tanoh Mirah ijak. Gurée geutanyoe peue tabi. Coba lihat gurée geutanyoe. Beungoh suboh geupeugah tanyoe. Nyang tinggai-tinggai bak dayah nyoe seunang that tanyoe. Taéh tugaih tanyoe, taéh keudroe. Watée suboh trok gurée jak peugah rata pintoe geupéh pintoe. Beudôh, beudôh, beudôh. Suboh, suboh, suboh. Beudôh jak bak ie. Hana tabeudôh tajak tanyoe bak ie, beudôh ie jak bak tanyoe. Brum, ie jipike peue ka tsunami lom. Rupanya mubalek kulah ijak lam kama. Tapeugah bak ngon, padahai kama tanyoe hana kama manoe, kok bisa na ie? Tho sidroe teuk, malaikat ba ujeuen trok. Kai lé bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng nyang bersyukur nyan asoe syurga. Dalam syurga itu dua golongan manusia yang tamong syurga, orang yang bersyukur dan orang yang sabar. Ya, maka tanyoe beusaba. Syukur kepada Allah, saba geutanyoe tinggai lam dayah, beusaba geutanyoe bak tameununtut ilmu. Hék that-that teungku saba. Nyan meunyoe tanyoe saba, tanyoe asoe syurga. Terkadang-kadang sifat syukur dan sabar itu payah untuk kita miliki kedua-duanya. Terpaksa tapakat ureuëng laén kadang baru na. Kiban cara tapakat ureuëng laén? Na saboh cerita. Nan deungoe mantong. Jameun na sidroe ureuëng lam gampông, ureuëng agam. Ureuëng agam. Keudeh keu lé ureuëng agam. Ureuëng agam. Ureuëng agam nyan paleng brok. Kok brok? Kulét ureuëng agam nyan, meunyoe taeu lam kitab Dhammon, lam kitab tasrif, nyan fi'il madhi jih aspalaka. Masdar jih kan deungoe kan? Aspalaka yu aspaliku aspalakin. Lagée pelakin kulét. Itam that. Kok brok hi ureuëng agam nyan? Saboh kabupaten tapeusapat ureuëng, nyang keu ureuëng agam nyang paleng brok. Brok that-that. Nyang aneh, dalam gampông nyan na ureuëng inong sidroe, cukôp lagak hi. Kôb tari ureuëng inong nyan, tari that-that. Luar biasa tari kecantikannya. Saboh kabupaten tapeudong ureuëng, ureuëng inong nyan paleng lagak. Neudeungoe lé bék ho-ho, sang-sang droeneuh kon. Rupanya, ureuëng agam nyang itam that nyang brok hi nyan bunoe, geulakée meukawen ngon ureuëng inong nyang paleng tari nyan. Ureuëng inong nyan geutem. Watée geutem meukawen lah dua. Watée meukawen dua pada satu hari, bak siuroe teungoh geuduek-duek dua lam rumoh tangga, geukheun lé peurumoh, "Bang." "Ada apa, Dek?" "Abang tahu, Bang." "Emangnya tahunya apa?" "Bang, tanyoe dua nyoe asoe syeuruga, Bang." Tanyoe bandua asoe syur. Geutanyong lé ureuëng agam nyan, "Kok tahu?" "Nyo, Bang. Karena Allah geupeugah, ureuëng nyang lam syeuruga nyan orang yang bersyukur dan orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin, Allah beserta orang sabar." Geutanyong lé lakoe, "Kok ka teupeue tanyoe teuma ureuëng saba, ureuëng syukur?" Ikheun lé peurumoh, "Bang, lôn kan ureuëng inong paleng lagak hinoe di gampông nyoe, Bang, kan? Di kabupaten nyoe lôn paleng tari, Bang, kan?" "Beutôi, Dik. Gata paleng tari, Dik. Bak TikTok kah sabe-sabe peuleumah. Bak HP aneuk-aneuk miet muda mandum foto kah, Dik. Bak jalan-jalan foto kah dipampang, Dik. Memang kah ureuëng paleng lagak, Dik." Ikheun lé si inong nyan, "Meunyoe lôn ureuëng paleng lagak, droeneuh teumèe meukawen ngon lôn, na syukur droeneuh, Bang?" "Luar biasa, Dik, lôn bersyukur kepada Allah, Dik. Ilôn hana teujalok, Dik, lagée-lagée lam lumpoe udeb lôn. Meuteumeung meukawen ngon kah, Dik. Mandum ureuëng ipeugah hana piak ka talakée kah, pasti han ituwong. Ngon kah han ituwong si inong nyan. Tapi ternyata kah ka tuwong lé, ka tuwong lôn, maka lôn bersyukur kepada Allah, Dik." "Ha, meunyoe meunan droeneuh ka na sifeuet syukur, Bang." "Lôn, Bang, kan, lôn paleng lagak. Droeneuh kan paleng brok, Bang, kan?" Ubena ureuëng di Banda Aceh nyoe, meunyoe teupeusapat ban saboh Banda Aceh, droeneuh nyang paleng brok, Bang. Nya kan? "Beutôi, Dik, beutôi. Ah, lôn tem meukawen ngon droeneuh, Bang. Cukôp trép ka kusaba, Bang, walaupun brok droeneuh." "Meunyoe meunan lôn ureuëng saba, droeneuh ureuëng syukur. Tanyoe bandua asoe syur." Cas. Ha, ni payah meurumpok sifeuet nyan. Kadang-kadang geutanyoe dua droe ureuëng baru meusapat syukur dan sabar. Jadi bersyukur geutanyoe kepada lahir Nabi, tapeugét lah khanduri maulid na syukur. Maka ureuëng Aceh nyoe, ci neukalon, sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh, ateueh nama bersyukur, ateueh nama Allah memberikan nikmat, mandum ureuëng Aceh nyoe geupeugét khanduri. Ya kan? Ci neukalon ureuëng Aceh. Hinoe daerah Ulée Titi nyoe na blang. Na ureuëng jak u blang. Ureuëng-ureuëng jak u blang na geupeugét khanduri blang. Peugét khanduri blang. Pakon geupeugét khanduri blang? Tanda ureuëng Aceh bersyukur karena beliau mencari rezeki dalam sawah, geumita rezeki lam blang, maka geupeugét khanduri blang. Jeuet Teungku peugét khanduri blang? Silakan. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda? Meunyoe khanduri blang, peugét khanduri lam blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri, jak jok keu blang. Blang lagi pajoh, ha. Tapi yang dilakukan oleh orang Aceh, geupeugét khanduri, geupajoh khanduri ramé-ramé, inan geumeudoa, geubaca Yasin bak blang. Geumeudoa Teungku Imum, geukheun amin di ureuëng likot. Apa doa Teungku Imum? Peue doa Teungku Imum? "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Ya Allah, bila ada rezeki kami dalam bumi, fa akhrijhu, keluarkan, ya Allah. Neupeuteubiet, ya Allah. Geuseuôt lé ureuëng likot, "Amin, ya Allah." Ata lam bumoe tayue peuteubiet. Padé lheueh taculok lam tanoh, beu teubiet, bék sampoe culok lam tanoh, lam tanoh ilong. Supaya iteubiet ata lam tanoh, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, ya Allah." Jika rezeki kami di langit, turunkan, ya Allah. Meunyoe na ujeuen, neupeutreun ujeuen, ya Allah. Itreun ujeuen, iteubiet rezeki lam tanoh. "Wa in kana qalilan fakatsirhu." Jika sedikit, perbanyakkan, ya Allah. Meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Geutat trép ka hantom trok-trok jakeuet. Ilong hantom kuboh jakeuet sabe, ya Allah. Sabe gob boh jakeuet keu lôn. Ilong hawa keuneuk boh jakeuet lagée gob. Neubi, ya Allah, beulé rezeki lôn. Kheun Teungku Imum. Geuseuôt lé likot. "Amin, ya Allah." Geutamah lom Teungku Imum, "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Jika jauh, dekatkan, ya Allah. Meunyoe jauh rezeki lôn, neuputoe, ya Allah. Di Jepang ideh, ya Allah, neukirém keunoe. Hana neukirém ureuëng, ya Allah, neukirém silop, ya Allah, silop Jepang. Bila ada di Australia, ya Allah, hana ijak awak Australia, beu kirém boh manok, ya Allah. Meunyoe di Inggris, ya Allah, ikirém gunci-gunci, gunci Inggris. Nyang dari Jawa, ya Allah, beu kirém asam Jawa. Nyang dari Cina, ikirém campli, ya Allah, campli Cina. Nyang dari Jepang, ikirém boh labu Jepang. Nyang dari Belanda, ya Allah, ikirém naleueng, naleueng Belanda. Dari jaoh ikirém boh drien Thailand, macam-macam. Geupeugah lé Allah, dari jaoh bisa trok keunoe. Na cara bak Allah, geupeugah tsunami lé Allah. Gara-gara tsunami neukalon Jackie Chan ijak keunoe jak peugah rumoh. Ronaldo ijak keunoe u Aceh, jak cok i Martuni. Yo tijak sigoe teuk jak cok lôn. Yue dakwah i Portugal. Peue keuneuk peugah lôn. Bak lapangan bola yue dakwah lôn. Bèk lé nan deungoe bèk uteuk. Yo, dakwah malam nyoe hana trép-trép. Peugah lé Abu poh-poh 2 geuyue piôh. Yo, ikah nyoe ngak meulinggai lôn. Ka. Ho ka trok. Doa Teungku Imum. Wa in kana ba'idan faqarribhu, yang jauh dekatkan. Wa in kana haraman fatahhirhu. Jika memang haram, ya Allah, sucikan. Hana tateu'oh rezeki tanyoe kadang ata-ata hareuem tahambo ju. Tayue peugleh bak Allah, tayue peusuci. Nyoe bék salah-salah nyan. Bék sampai tu wa in kana haraman tadrop bui saboh. Mat bui wa in kana haraman. Nyoe hareuem ya Allah. Fatahhirhu, fatahhirhu ya Allah. Neupeusuci ya Allah. Maté ureuëng drop meusigoe ngon bui han suci. Bandua maté bui, bui maté ureuëng drop teutap han suci fatahhirhu. Kadang na nyang hareuem nyang tidak kita sengaja, talakée bak Allah beugeupeusuci. Meunyoe meunan, nyan neukalon. Bersyukur ureuëng jak u blang geupeugét khanduri. Ureuëng nyang jak u laôt na geupeugét khanduri laôt. Na, na ureuëng Aceh Selatan inoe. Na. Awak Meukek na. Ha, nyan di Meukek, geutak raya-raya peugét khanduri laôt, sie keubeue cit nyang bak awak Meukek. Sie keubeue peugét khanduri laôt luar biasa. Maka nyan juga tidak salah. Khanduri laôt nyang hanjeuet khanduri keu la, kiban khanduri keu laôt, cok keubeue pasoe lam bot tulak u laôt. Ikheun lé keubeue hana naleueng di laôt, bang. Puta tapajoh. Tapi khanduri geusie keubeue geubi keu aneuk yatim geumeudoa nyan bak binéh laôt. Karena keupakan bersyukur kepada Allah tiep uroe, tiep saat, tiep buleuen, tiep thon geucok rezeki nyang na di la. Aneuk ureuëng Aceh. Asai meurumpok nikmat mandum khauri. Jak u blang khauri blang, jak u laôt khanduri laôt. Alheuh nyan geubloe honda khanduri rumoh BO peusijuek. Geubloe moto peusijuek moto lom khanduri cit, bersyukur ka na moto. Alheuh nyan siab lheueh geumeukawen hana aneuk, cukôp treb meukawen hana aneuk. Igawaknyan 15 thon ka geumeukawen meusaboh hana aneuk. Di ureuëng Bangladesh 10 thon meukawen 10 boh aneuk miet. Tai geubeuék lam moto Chevrolet peunoh aneuk nyan mandum. Rupanya kôb treb ka geumeudoa-doa hana aneuk, geujak meuubat ban saboh nyan ngat na aneuk. Teunyata Allah geubi na aneuk, watée na aneuk, watée peutreun aneuk, na geukhanduri peue hana? Ah, peuduek dike, peuduek seulaweuet dan sebagainya. Bersyukur kepada Allah, hana aneuk ka geubi aneuk lé Allah, peugét khanduri. Aneuk ureuëng Aceh. Geubloe rumoh barô atawa ibi rumoh barô, rumoh bantuan. Geuwoe bak rumoh barô nyan, na geukhanduri peue hana? Khanduri rumoh barô, apalagi na linto ba. Tak ramé ureuëng thot. Watée meurumpok linto barô, teuwoe linto barô rumoh geutanyoe, takhanduri, tasie leumo dua boh. Pakon preh linto barô, peulom linto nyan ureuëng bak dayah trok rumoh. Alhamdulillah. Teungku tanyoe nyang seumeubeuet geutanyoe barokon, nyang seumeubeuet suboh. Sabe-sabe geutanyong lé ureuëng nyan, nyoe peue huruf? Nyoe peue huruf? In peue huruf? Huruf syarat. Ngon peue tajaweueb? Ngon pha, Teungku. Ngon pha kah peue ngon pha lôn? Tajaweueb dua boh pha ju, Teungku. Akhirnya teungku-teungku nyan payah geuwoe rumoh tanyoe. Alhamdulillah. Meurumpok linto barô. Peulom geutanyoe ya agam meurumpok dara ba. Ah, sie leumo lom dua boh. Nyang saboh leumo ata geubi lé ureuëng chik, saboh teuk ata kredit. Igop moto kredit, ayo leumo. Dua boh sie leumo bak preh dara barô. Ternyata dara barô pakaian putih, pagi putih, siang putih. Ternyata ikeureuja bak puskesmas. Seunang that até tanyoe, karena jih na jarôm gantueng. Adak deuk-deuk jih jeuet tagantueng. Han deuk jih. Bak tapike jih ureuëng beuet, rupanya ka rugoe, ya Allah. Pakon doa manoe, Allahumma laka sumtu, ikheun. Maka ci neukalon teuk sifeuet geutanyoe, mandum geutanyoe bersyukur kepada Allah. Tapeugét khanduri, peulom lahé Nabi, deungon lahé Nabi, kita khanduri, tasie leumo, sie kaméng, peugét acara. Kenapa? Karena kita cinta kepada, maka cinta itu butuh, tanpa pengorbanan bukan cinta. Kalau Anda ingin bercinta harus, pane berkokok mereka. Maka ikheun lé ureuëng nyang kheun, putai kheun, meunoe kheun, hana toh ikheun, neudeungoe lôn kheun. Ai, seunang hati tarasa. Nyang ka abéh ya, meunak preh lé. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé Pang Ulée nyang mulia di dalam buleuen Molot. Tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan keuh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Ternyata cinta itu membutuhkan. Meunyoe meunan cinta keu Nabi juga membutuhkan, apa yang kita harus korbankan? Jiwa geutanyoe. Tuboh geutanyoe takorbankan keu Nabi, tameuseulaweuet beuleu. Juga harta kita korbankan kepada Nabi, yaitu takhanduri maulud. Meunyoe le raseuki, takorbankan lom, tabeudôh tajak bak na. Pat Nabi? Di, peubuet Madiun nika. Di Madiun Mama Gufron. Di Madinah. Nabi berada di Madinah dalam Masjid Nabawi. Nabi teungoh geutawök tanyoe mandum. Hai awak ulée titi, keunoe kajak. Lôn nyoe pat lam Masjid Madinah, keunoe jak bak lôn. Andai kata lôn mantong udeb, lôn jak bak gata, lôn peutroh bak gata. Tabeudôh tajak keunoe, hai ureuëng ulée titi. Bék sabe-sabe di meulasah takheun, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Ikah bak ulée titi keunoe kajak, bék kayue preh lôn inan. Rela berkorban. 35 juta, 30 juta, tabeudôh tacok péng, tajak umrah-umrah, tajak bak na. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Tajak keudeh bak kubu Nabi, tapeugah, "Ya Rasulullah, lôn ka troh keunoe, ya Rasul, dari ulée Titi. Ka kupeubloe honda-honda, ya Rasul. Kujak keunoe bak droeneuh, ya Rasulullah, honda lôn ka kupeubloe neubayeue laén. Ilôn kupeubloe, ya Rasulullah, honda biasa, neubayeue honda Jazz." Insya Allah, geukheun lé Nabi ka kajak bak lôn, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Siapa saja yang menziarahiku, jak saweue lôn kheun Nabi, ba'da mauti, setelah wafatku, faka'annama zarani, maka seolah-olah dia telah menziarahiku, nyan, fi hayati, pada hidupku. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Soe mantong meunyoe ka isaweue lôn keunoe, wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb droe geuh. Lôn bi syafaat keu jih singoh bak uroe nyan, untuk mendapatkan syafaat Nabi. Jadi, uroe nyoe tanyoe ureuëng han ék geujak u Madinah, sulet. Le ureuëng sulet uroe nyoe. Harta meulimpah ruah, keudè lhée boh pintoe, moto beko na, Pajero na, rumoh ubé raya, oh, nyang keudè ubé raya, peurumoh-peurumoh geuh ubé raya. Tatanyong peue kan hana neujak-jak u Tanoh Suci, geujaweueb, "Galom panggilan Allah." Aneuk geuh u Amerika geujak jok. Aneuk gobnyan ho u Amerika geujok. Sanggob geujok aneuk, geupeusikula aneuk sampai jeuet berhasil, ratusan juta dihabiskan uang. Geupeugét aneuk beujeuet keu dokto, geupeugét aneuk beujeuet keu teuntra, na péng. Tapi watée jak u Tanoh Suci, galom panggilan Allah. Meunyoe geujak malaikat maut, geudong bak bah pintoe, kiban, na panggilan Allah peue hana? Na, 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 na. Rumoh gobnyan pageue geurelip, lam rumoh geupasang granit, AC lam rumoh. Padahai meunyoe taeu jak u Tanoh Suci uroe nyoe meunyoe seukeudar untuk jak umrah, meusti tapeugah tanyoe, kan dua boh HP sagai, dua boh HP sanggob tajak. HP iPhone. Nyang na gamba boh apel di likot. Padum yum HP nyan? 32 juta. Meusaboh HP mantong pih ka sanggob. Samsung S Ultra. 35 juta yum HP saboh. Saboh HP ka trok u Madinah. Enteuk taeu HP peunoh lam gantong. Dari HP nyang na gamba boh apel sampai trok bak gamba boh tutui na. Tapi watée tanyong kok hana neujak-jak u Tanoh Suci, galom panggilan Allah. Meunyoe bak HP, panggilan ma geujak. Lakée meu'ah bu ka gata bacut. Hanjeuet tarem-rem rupanya dakwah tu. Iteubiet ata asli iteubiet dudoe. Hék, tasetel, ata asli iteubiet. Nan deungoe lé. Arti cinta keu Nabi perlu pakon tapeugét khanduri maulid tapeurayeuk. Coba lihat. Nabi tanyoe ureuëng geupeumulia lé Allah paleng mulia. Lahé malam nyang paleng gét lam donya nyoe, malam lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, hai. Lahé Nabi ngon malam 27 Rajab, Isra dan Mi'raj, soe gét? Gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, pane Isra Mi'raj? Geutanyong lé ureuëng, nyan keu soe? Malam Isra Mi'raj na nyang leubeh gét, keu soe gét? Nyan khusus keu Nabi. Pakon gét keu Nabi? Karena di 27 Rajab, Nabi meureumpok kalon Allah. Beliau bisa melihat Allah. Untuk Nabi paleng gét Isra 27 Rajab. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar, soe göt, Teungku? Göt lahé Nabi. Pakon? Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Itanyong lé ureuëng, malam Lailatul Qadar ka na treun malaikat, ma lahé Nabi hana treun. Lôn peugah ceurita lahé Nabi bacut beuh, bacut, bacut mantong malam nyoe tapeugah. Hai cit ka biasa tadeungoe-deungoe nyang peue tapeugah meusabe-sabe. Malam lahé Nabi, malam nyan seungue seungab, angén hana leupie that. Dan malam nyan hana seu-uem that. Binatang meusaboh hana jimeusôk. Teuh lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe. Lahé tanyoe asai simalam beungoh jimeusôk. Hana minah-minah yub moh nyan. Asai nyan i-WA asai-asai laén lom keunan. Teuh lahé tanyoe kadang-kadang burông yub moh iklik. Imo burông nyan yub moh. I burông nyan trok lhèe boh irama imo. Ka lagèe ureuëng beuet kari burông nyan. Itanyong lé burông laén, "Hai, hai, pakon kamoe?" Isôk lé burông nyan, "Kiban han tamoe, ngon ka lahé." Nyoe ka meutamah ngon saboh teuk. Awak boh ie kulah ie meulasah lahé. Teuh lahé tanyoe. Malam lahé Nabi seungue seungab teunang, meujangkrik hana jimeusôk. Lahé Nabi. Malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Man pakon panyang that Teungku tanazzalul mala, le malaikat treun. Meunyoe paneuk takheun tanazzalul mala, langsung niet malaikat. Nyoe kareuna jai that malaikat, soh langét malaikat treun meudub. Ubena malaikat treun. Seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malai. Ubena jén-jén nyang na i langét Teungku han jitreun. Jén nyang hinoe pih hana jiteupeue peue keujadian. Komunikasi putus. Sinyal meusaboh tan, XL tan, Telkomsel, hana teupeu sinyal. Jaringan sibuk. Ubena jén jitelepon jén-jén han jitamong, jén jitelepon keunoe han jitamong. Nyan nyang jén-jén. Pulom nek jén. Ikheun lé jén-jén laén, "Hai, hai, hai, jak tatreun jak, peue keujadian di bumoe." Isôk lé jén-jén, "Hanjeuet tatreun, sweeping cukup brat." Pakon? Seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Meulapéh malaikat, hanjeuet tatreun. Putus komunikasi jén-jén. Turunlah malaikat. Budia-budiadari turun. Treun budiadari mandum. Jak preh Nabi Muhammad. Rupanya lahirlah Nabi Muhammad. Teulahé Nabi Muhammad jibeudôh wée bée wangi, peunoh wangi alam dunia ini. Wangi that-that. Teulahé geutanyoe kaméng-kaméng yub moh payah minah. Ipeugah kaméng cukôp khieng bée. Soe kaméng blah deh lôn hantom kucom bée khieng dubnoe. Siti Aminah tidak merasakan kesakitan. Hana sakét Siti Aminah. Kon beda that ngon lahé tanyoe. Mak tanyoe lhée malam sakét. Mak tanyoe teubiet ie mata, teubiet geuntot-geuntot bak lahé tanyoe. Lhée malam geupeulahé tanyoe, rupanya tanyoe dudoe tukang caci ulama. Ureuëng nyang benci keu ulama. Rupanya cit aneuk miet lahé sigoe ngon geuntot. Lahé Nabi. Watée lahé Nabi tanyoe Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah. Abdul Muthalib itu nenek na. Nabi. Abdul Muthalib bersender di Ka'bah, meusadeue bak Ka'bah. Teungoh-teungoh meusadeue nyan, geurubung. Bung! Bung! Apa yang terjadi? 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uza, ngon Uza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reuba. Ternyata patong-patong hanco mandum gara-gara lahé na. Watée lahé tanyoe patong bak sagoe rumoh ipeudeuh. Teukeujot Abdul Muthalib, "Ada apa ini?" Angén hana, sapeue hana, pakon patong-patong nyoe rubah mandum, geurubung lé rubah. Abdul Muthalib gatrét, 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 meusadeue bak sagoe Ka'bah. Watée meusadeue Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah, rupanya meusu Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah geugusuk, pat babah keu kamoe tu. Meuploh thon ka kuéh inoe hantom kamoe su, peujeuet malam nyoe ka kamoe su, ci meusu lom. Teungoh geumat-mat bak sagoe nyan, imeusu sudut nyang keudua. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, yang memberikan khabar gembira dan khabar takut. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam bak sagoe Ka'bah, ka kamoe su kah lam pat babah keuh. Teungoh geugusuk-gusuk sudut nyang keudua, sudut nyang keutiga beubunyi, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam bak sagoe nyang keulhèe, nyan kakah ka kamoe su lagèe. Geu-eu bak sagoe keupeuet. Geukheun Abdul Muthalib, "Kah peue kapreh lom?" Sudut yang keempat juga berbunyi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Lagèe ayat abati kheun bunoe, kon jin, kon malaikat, tapi manusia seperti kamu. Manusia. Rasulun min anfusikum. Ternyata ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi tanyoe, rupanya geukirém dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Tapi kalau kita kembali kepada kitab Barzanji, dua. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Nyang seuôt peurumoh Imam Syafi'i pat ka deungoe kah? Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Keuneuk beuserius deungon dakwah. Asiah peurumoh Fir'aun. Man Asiah nyan kok bisa hadir, Teungku? Dia kan istri Fir'aun. Asiah meukawen ngon Fir'aun bukan, kon meukawen seunang até, ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe han kameukawen ngon lôn Asiah, ma ngon yah kah kusiksa habis-habisan. Rupanya teududoe hana geutu'oh peugét, ka brat that ipaksa, geulapor bak Allah, "Ya Allah, neubi idin lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Biarlah tubuhku dimiliki oleh Fir'aun, tapi imanku tetap milikmu, ya Allah." Geubi idin lé Allah meukawen teuk Asiah ngon Fir'aun. Tapi karena Allah cinta kepada Fir'aun, Asiah cinta kepada Allah, maka dijaga dari Fir'aun. Asiah hantom pernah éh ngon Fir'aun meusigoe pih. Peurumoh-peurumoh Fir'aun pih hantom éh, hantom éh sapat. Ada dua versi cerita. Na nyang peugah watée malam, watée ineuk éh, Fir'aun ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Seuôt Asiah, "Na lôn bang un." Hai keulakoe geuh, keulakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt Asiah, juga. Tapi watée malam asai ka toe ngon Asiah, ada satu pendapat, geucok Asiah nyang asli, geupinah lé Allah, geutuka Iblis, geupeugét lagée hi Asiah, peuéh ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam bang un ngon dek blih éh. Ada satu pendapat yang lain mengatakan, asai tamong lam kama Asiah. Jibeudôh bée wangi Asiah, wangi that-that Asiah. Sehingga watée trok Fir'aun bai buka pintoe, itubée bée wangi Asiah. Sehingga teungeut Fir'aun, reubah jubée bée, puam, meugroe-groe teungeut. Singoh poh 3 uroe jagai. Watée jagai peugah singoh, "Asiah, lakée meuáh beuklam teungeut that. Malam singoh lagée nyan lom." Sabe-sabe lagée nyan. Sabe teungeut asai neuk jak bak Asiah. Begitu wanginya tubuh Asiah. Nyan, bée peurumoh Fir'aun Asiah kok mangat bée. Itanyoe tatamong lam kama bée peurumoh lagée bée Fir'aun. Bukan lé. Nan deungoe bée uteuk. Bée uteuk hana treb lé. Nyan keuh Asiah nyan hadir malam lahé Nabi. Na ureuëng nyang peugah lom, na lom, na trok Siti Sarah, na trok Siti Hawa. Tapi meunyoe kembali kepada kitab Barzanji yang tabaca, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Asiah dan Maryam. Trok watée lahé Nabi. Nabi tanyoe lahé teulungkup. Kamoe na geupeugah nyan? Lam kitab peue dah? Majlis Susaniyah. Lahé Nabi teucrup. Pakon lahé Nabi teucrup? Kenapa lahé Nabi tidak terlentang? Meunyoe terlentang nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Meudum teucrup Nabi, lagée nyoe tanyoe ka tameulhon-meulhon. Meunyoe teulhon Nabi, can teupeue pih leubeh parah lom. Teucrup lahé Nabi. Neubeudôh Asiah, neumat lé Asiah, neubeuet Nabi tanyoe. Watée geubeuet meukeumat, geubeuet-beuet na meukeumat bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, jangan begitu kau ambil anakku. Nyang pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sab geubalot Nabi, barô geubeuet Nabi, barô teurangkat. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Meunyoe andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan cit. Juga efeknya umat tak punya iman. Nyan trok bak lahé Nabi meuefek ngon geutanyoe. Ban lheueh geubalot Nabi tanyoe ban geubeuet, muka lagée tuboh beudak, cukôp lagleh Nabi tanyoe. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Watée lahé tanyoe gadôh lam darah. Hék geuseutôt-seutôt lé mak bidan. Geupeugah bak ayah, "Ho ayah, tapeuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé." Pih hana kutuho geuthat jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Mungken siat teuk darah kayée lom. Peuék ié keunoe. Geubeudôh geupeuék ié saboh tima, han seb saboh tima, le that teubiet darah nyoe. Ija mantong ka 5 ôn ka, bulut. Mang kiban cit sanyo peuék. Meunyoe na pemadam kebakaran, kayue tamong ju keunoe dalam. Untuk siram aneuk tanyoe. Watèe lôn jieb ié bèk neukalon-kalon malèe lôn. Aneuk tanyoe lheueh geuseumanoe-seumanoe, ban seumanoe-seumanoe, ban meuteumé aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk hana sép umu. I gob laén 9 buleuen lahé. Ijih 6 buleuen seungoh ka teubiet. Meukarat bacut, ineuk kalon Piala Dunia. Nyang abéh gura lom watèe lahé aneuk tanyoe, sam, watèe lahé tanyoe ban geukalon ma bidan. Agam. Agam. Ban saboh agam. Ban saboh agam. Tacok minyeuk kayèe putéh keunoe. Dudoe geuseumanoe lé mak bidan. Rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang jameun. Seumanoe jih bak guha, geubuka guha nyan, buka leue bacut, nyan guha geuboh nan, ureueng Aceh. Seumanoe teuh, teuseumanoe teungoh imoe. Uwa, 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 uwa. Aneuk miet teulahé imoe, uwa, uwa, uwa. Nyan saban mandum moe lagèe. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Arab, uwa, uwa. Awak Inggris, uwa, uwa. Awak Cina, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa. Saban. Padahal bahasa laén-laén, pakon imoe saban. Adak meudeh laén bahasa, laén lah cara moe. Ureueng Aceh, uwa, uwa. Awak Arab teulahé, "Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Awak Cina teulahé, "Feng shi ta sheng fo hao shi." Lahé awak Amerika. I love you. You love me? I love you too. No smoking. Ha? Peubuet kah? Oh, awak Jawa lom. Oh, awak Thailand. Ka peugah keudroe keuh. Buka. Trok bak nyan ya tolong kita hek ka cok. Cok mic peudatoe kah. Trok bak basa Thailand nyoe peugah. Buka. Teulahé. Teulahé tanyoe geumat lé ma bidan. Uwa, uwa, teungoh geuseumanoe. Uwa. Mak bidan jameun geumpép-pép teulahé aneuk miet. Boh idong li, lagèe boh idong yah hai. Lagèe boh jambèe meulabô. Ulèe geuh ulèe mai. Raya keudeh talak. Ka eu ôn punyueng, ya Allah, lagèe ôn punyueng kah na bon. Lipéh. Bagah beungèh. Aki lagèe aki yah, lagèe pisang goreng. Padahai aneuk miet watèe lahé, han geubi peugah-peugah haba ilèe. Bèk iteumeung deungoe kalam donya ilèe. Beuiteumeung deungoe kalam tauhid nyang peurtama. Meunan lahé peugleh laju. Cok aneuk miet, nyan, azan bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan. Hana payah pakèk mic. Bèk jak cok mic i meulasah peuduek bak punyueng. Allah. Gohlom abéh akbar ka meuninggai. Azan bak punyueng uneuen, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang keujeuet tanyoe jeuet keu ureueng agam, keujeuet keu ayah, paleng kureueng beujeuet azan. Beujeuet azan. Nyang tinggai-tinggai dayah beuna azan sigoe-goe sapo. Sigoe-goe sapo, beuna nyoe mandum nyang hadir azan mandum sigoe-goe sapo. Tapi bèk sigoe saboh watèe mandum sigoe-goe sapo, ha, habéh, teuma seumayang gob. Beulajar azan. Eu, nyang lagak-lagak su mugreb azan. Seubab ramé ureueng deungoe. Na ureueng lewat bak jalan. Hayya 'alas shalah. deungoe su lôn nyoe pileuk ku. Nyan contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Su mik jih panyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Mugreb azan. Nyang lagak-lagak su mugreb azan. Kureueng lagak bacut, Isya nyan hana that lé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Isya. Ha, nyang hana lagak that, bubé oh talagak suboh. Nyang suboh hana ureueng deungoe. Ha, meunyoe i meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya, nyang deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe geutui seumayang. Geukheun Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe rhoi seuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geusôi Teungku Imum bak kulah, "Hana payah lé." Itamah lom jih kan kheun lom pih jeuet. Geusôi Teungku Imum, "Bèk kamoe su bak mik." Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ah, lahé aneuk. Ah, bui deungoe suara azan. Alheuh nyan azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Beujeuet azan. Maka teugeuyue azan di dayah, bèk beu-o-beu-o jak aju azan. Bèk sampoe teungoh talheueh meukawen, talahé aneuk han teu'oh azan, licok aneuk miet, mat, aneuk miet geukheun lé mak bidan azan laju. Uma, lahé aneuk seunang that, aneuk mat, yoh kiban kukheun. Azan laju, ayah tuan di samping. Mak tuan geukalon watèe geu-eu lé mak tuan. Kiban cara nyoe, alah, putakat ju tiga hôi ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ayah tuan keuneuk piep rukok, roh mu'ut rukok-rukok. Ipo geuntôi-geuntôi ayah tuan. Geukheun lé ayah tuan, hantom kudeungoe ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Maka paleng kureueng tanyoe bèk sampoe bangai that beujeuet azan. Singoh ureueng nyang hiteumeung azan lam donya rugoe that-that. Kenapa? Nabi pernah mendengar di dunia suara terompah, sue silop, suara sendal Bilal bin Rabah meugeurupuk-geurupuk. Kheun Nabi, itu suara sendal Bilal bin Rabah menuju ke syurga. Kenapa? Dia orang yang azan pertama dalam Kok raya pahala azan? Maka tayue azan lé ureueng bèk beu-o-beu. Jak aju, bila peureulèe bak takue bajèe mat, lôn azan bèk kah sabé. Itanyoe kan, asai yue azan, azan tiga. Hanjeuet ku azan. Na azan laju. Meunan azan di gob, hana beutôi lé. Wakai. Meunyoe bak meulagu karaoke, mik bak jaroe gob tatarék. Toh keunoe lôn kheun lagu tiga. Azan beubeuhe. Beutem azan, lam gampông uroe nyoe hana ureueng azan du. Tadeungoe ureueng azan yo-yo teuh. Hayya 'alas shalah. Na ureueng ka geuba plueng Honda kok jauh. Iteng lé gob keupeue neuba plueng Honda, moto Rio ka tamong lom. Kai lé. Nyoe teuk na ureueng komen, nyang meunyoe ipeuék bak YouTube, na ureueng komen, "Teungku nyan gadôh peugah lucu, kan geupeugah nyang beutôi-beutôi." Ka peugah ka. Kamoe meunyoe peugah peue-peue nyang hawa, meubak dayah Malayu, peue urusan kah? Ya kan? Kamoe dayah-dayah droe, meudan dayah ma kah? Kaya boh-boh tu kamoe awak dayah. Kai lé. Teungoh taceurita lahé Nabi peubuet keunan ipeuleuwöh. Rupanya watée lahé Nabi tanyoe geubeuet, geubalot, ban geu-eu bèe wangi, muka putéh bercahaya. Diambillah Nabi kita oleh para malaikat. Geucok, geupangkai Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe? Geucok Nabi tanyoe geupeubeuraon-raon lé malaikat, geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém-cicém nyang na di angkasa jikupruk-kupruk sayeuep, meungibas-ngibas ka sayapnya, seunang wab lahé Nabi. Inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, hana Lôn kirém gata, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Bukan hanya kepada manusia, keu binatang seunang, cicém-cicém seunang. Lahé Nabi, geucok Nabi lé malaikat, ho geuba? Geuba u laôt. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania nyoe? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Tapi malaikat geupeugét peungumuman, "Wahai binatang-binatang nyang na lam laôt, eungkôt-eungkôt mandum peue nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena asoe laôt jiteumeugom mandum, eungkôt-eungkôt jiteumeugom mandum, jicungké-cungké balek, seunang mandum. Geucok Nabi tanyoe geupeuék lam uteuen lam rimba, jak peugah lam rimba, "Wahai binatang-binatang nyang na lam rimba, lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, binatang-binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nyan laén partai dua boh. Maka keu lahé Nabi nyoe mandum ureuëng seunang. Na ureuëng nyang hana seunang wab lahé Nabi, mungken partai blah rat nan. Nyan lahé Nabi. Maka nyoe keuh geutanyoe hikmah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Allah muliakan. Bukan hanya hari lahirnya Nabi geupeumulia, droe Nabi geupeumulia, tuboh Nabi geupeumulia, dumpeue nyang na bak Nabi geupeumulia lé Allah. Maka Allah geupeumulia teuk barang nyang meunyangkot deungon na, na muphom talôn peugah? Contoh, Al-Quran mulia peue han? Nyang teuh Quran. Quran itu kan nyang meutuléh alif, lam, mim. Kan nyan Quran kan? Keureutah nyan nyoe Quran. Keureutah. Ke meusti tacok tatuléh bak buku biasa, tatuléh teuk alif, lam, mim. Jeuet tacok tasampôh ék manok? Han. Ka mulia keureutah nyan. Pakon mulia keureutah buku nyan? Karena di situ ada Al-Quran. Aneuk ka phon. Gara-gara Al-Quran mulia keureutah Quran. Alian mulia lapék Quran. Quran mulia. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Oh, lheueh tasie leumo tacok kulét nyan na mulia? Pane mulia, droeneuh talhat bak pageue iba plueng lé asée. Icok lé meuruwa. Hana yum kulét leumo nyan, tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh. Adée beutho rhah beugleh, peugét keu lapék Quran. Man ék jeuet kulét leumo keu lapék Quran, meunyoe ateueh nama suci pakon han jeuet. Meukulét unta na ipeugét. Nyoe keu contoh ilée, walaupun hana ureuëng peubuet. Tacok kulét leumo nyang talapék Quran. Ci neukalon ban kulét leumo talapék Quran. Poh 3 malam ureuëng beuet Quran. Poh 4 malam ureuëng beuet Quran. Teungoh malam ureuëng beuet Quran. Icok Al-Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Geucom Quran. Ban geucom Quran, meucom kulét leumo. Pakon icom kulét leumo? Imeungon ngon, ha, ni. Maka tanyoe tameungon ngon barang nyang mulia supaya mulia geutanyoe. Sidroe ureuëng inong hana mulia, ci meukawen ngon ureuëng agam mulia. Droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon polisi, pasti ibu poli, neumeukawen ngon camat, ibu, neumeukawen ngon toke, ibu. Neumeukawen ngon bos, ibu. Meukawen ngon abi pimpinan dayah. Nyang ka, nyang ka laén hu tu. Ka han nyambong na pikir. Kenapa dinamakan Ummi? Ummi itu ibu. Droeneuh meunan neumeukawen, droeneuh sudah menjadi seorang ibu. Ibu itu dimuliakan. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu lebih dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi. Tabe-tabe mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi. Asyik pelauboh mengandung. Ummi, ibu. Maka panggilannya Ummi. Neu droe-droe neujeuet keu Ummi, laju jeuet keu seorang ibu yang mulia. Kadang-kadang ma aneuk gohlom na, Ummi hôi. Umu barô 17 thon meukawen ngon pimpinan dayah. Pimpinan dayah nyan ka meulinggai peurumoh geuh. Droeneuh geumeukawen ngon droeneuh. Droeneuh umu 17, tapi hôi lé ureueng, Ummi. Geujak ureueng kok tuha, geutanyoe umu 70, geudeng bak aneuk miet, na Ummi rumoh. Ummi 17, geuh nyan 70. Tapi Ummi, nyan karena pakon, pat ngon neuh. Rupanya tanyoe meunan. Geutanyoe tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Hai. Ureueng agam, ho ureueng agam, na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Beuicom beubalek-balek, na peureulèe? Meunyoe peureulèe, hana payah beuet. Hana payah beuet. Meukiban cit Teungku, tameungon ngon ulama. Ta-eu ulama bansoe meusi nyang ulama-ulama tuha toh kan? Ta-eu abu-abu nyang keuramat-keuramat, bacut meunyoe awai ureueng jih daerah jih, Abu Kuta Krueng atau Abu Mudi jinoe meusi. Jak ju sampéng Abu Mudi. Watèe geujak Abu Mudi, tajak beutoh ngon Abu Mudi. Jaroe tanyoe taculok bak jaroe geuh nyan lam geutiek nyan. Ya, jaroe geuh nyan lam geutiek tanyoe lah. Tamat laju Abu nyan. Jak ju dua-dua ngon Abu. Nyan ureueng meurupa-rupa jak com jaroe Abu nyoe kan. Iteugom jaroe Abu icom. Ibalek-balek jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. 10 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, ét limong droe teuk na nyang salah lam kawan. Pasti jaroe-jaroe tanyoe icom ibalek. Watèe icom jaroe Abu, icom jaroe tanyoe, teuingat lam até, ka eu lheueh nyoe ciret keuhan takot. Watèe tajak ngon Abu, jaroe-jaroe tanyoe icom, singoh tajak sidroe teuk musoh sabi saleuem tan. Pakon tanyoe icom jaroe? Karena tajak ngon ureueng nyang icom jaroe. Rupanya meunurot ngon kulét leumo meungon ngon Quran jih jicom. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugah geutambo peuduek bak meulasah. Poh 3 malam ipoh lé gob. Imita kayèe hai teumeung ngon gob peunyampoh jadi. Gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, poh 3 malam ipoh. Sangkira jih peugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, "Bang, keupeue neupoh lôn poh 3?" Geusoe lé ureueng poh, sawoe hai bangai. Rupanya buleuen puasa, poh-poh lhèe ipoh, ipoh hai tambu. Pakon ipoh salah meungon. Meunyoe tameungon ngon abu, tameungon ngon abi, tameungon ngon walét, tajak bak khanduri, siap, tanyoe-tanyoe pajoh mangat. Kadang-kadang meusti tajak ngon abu lakèe meu'ah, ngon abu tajak, abu meupajôh dan makanan. Bai peuduek udeueng wat, udeueng galah, i sampéng abu, abu pajoh bu dua aneuk, kan, ma udeueng galah kan, ata tanyoe mandum ju. Mewakili abu ju deh. Abéh saboh cupé nan. 300 ribèe, siap barang. Peugah bak gohlom, hana mangat badan ku malam. Udeueng galah, pane mangat mat. Hana. Meunyoe meunan tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe muli. Aci meungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah piep. Hana payah peubloe, hana payah peubloe. Jak-jak mantong ngon jih. Watèe tamong peulisi lam gampông, awai tanyoe plueng ngon agen sabu-sabu. Peulom itimbak watèe, dung, itanyoe lapar ranté tanoh taplueng. Lam peureudèe trieng keudéh. Itée lengan pakon. Peue pakon? Polisi. Timbak watèe nyoe. Man keupeue ka plueng kah? Ilét sidon, sidon ilét. Man keupeue ka plueng kah? Man sidon, sidon barang 2 kilo sajan ikée kudong. Idrop kée-kée sajan ku anu. Padahai tanyoe hana muphom urusan, tapi tanyoe payah plueng gara-gara gob. Meunyoe meunan, meunyoe salah ngon meuramah laju jih. Meunyoe meunan ci neukalon teuk, Nabi Muhammad nabi mulia, maka Allah muliakan apapun yang menyangkut dengan Nabi Muhammad. Allah muliakan hari lahir Nabi. Karena Allah geupeumulia Nabi tanyoe, geupeumulia teuk, peue ta lam geupeumulia, geupeumulia geutanyoe umat Nabi. Pakon menyangkut ngon Nabi teuk, maka Allah muliakan dia. Han geupeutamong syurga lé Allah nabi laén yoh galam tamong Nabi Muhammad. Geuseuôt lé ureuëng laén Nabi Adam na geutamong, siat tamong teubiet lom. Geupeugah seubab lé Allah. Pakon geupeugah seubab teubiet Nabi Adam? Karena galam kekal abadi, galam tamong nyang beutôi-beutôi Nabi Muhammad. Meunyoe meunan han geupeutamong nabi laén yoh galam tamong Nabi Muhammad, dan han geupeutamong umat nabi laén lam syurga lé Allah yoh galam tamong umat Nabi Muhammad. Maka sampoe uroe nyoe syurga nyan galam na meusaboh umat nabi laén nyang tamong. Pakon tanyoe galam tamong? Umat-umat nabi laén teudang-dang nyang taat jameun sampoe uroe nyoe hana tamong-tamong syurga. Geutanyong bak malaikat, "Malaikat, pajan lé tamong syurga?" So malaikat, "Saba, saba, awak ulèe titi kalau habéh maté." Geutanyong lé umat nabi laén, "Peue urusan lé kamoe ureuëng ulèe titi? Lôn meukuturi tan awak ulèe titi, awak titi. Peue pasai tuan?" "Hai, awaknyan umat Muhammad. Sebelum umat Muhammad itu masuk syurga, hanjeuet tamong lé awak kah." Oma ya Allah, neupeumaté keudeh mandum-mandum awak ulèe titi nyan. That treb gara-gara awaknyan, tanyoe hanjeuet tamong syurga. Keistimewaan umat Nabi Muhammad. Sini kalian peue ta kelebihan dari umat Muhammad. Allah jadikan nabi tanyoe nabi yang akhir zaman. Maka geutanyoe nyoe termasuk umat yang akhir zaman. Nabi tanyoe la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat yang terakhir nyoe. Hana lé umat lé tanyoe. Nyoe tanyoe penutup nyoe. Apa kelebihan yang terakhir? Peue ta leubeh ureuëng nyang akhé? Rupanya ureuëng akhé nyan hana preh gob. Gobnyan akhé peue preh gob mah? Nyang preh gob ureuëng awai, ureuëng akhé hana preh gob. Cit gob payah preh nyan. Maka nyoe kelebihan ureuëng akhé. Lagèe pajoh khanduri bunoe neukalon. Awak nyoe pajoh-pajoh khanduri awai bunoe, mandum ipreh lôn. Ilôn hana preh-preh lé, ilôn akhé. Meunan trok lôn teuh pajoh-pajoh bu, pajoh-pajoh khanduri teuh, pajoh lé bu, pajoh-pajoh kabeh. Urusan ilôn hana preh-preh gob, peue preh man cit lôn nyang terakhir. Itu kelebihan ureuëng akhé. Jadi umat-umat Nabi nyang laén meuploh ribèe thon nyang ka maté awaknyan lam kubu, lam kubu peubuet awaknyan keunong azeueb macam tu, nyang keuh bak preh-preh tanyoe. Itanyoe teunang-teunang dah. Awaknyan lam kubu geurubam, geurubum, geupoh lé malaikat, geutanyong man rabbuka, han jiseuôt bam, bum, keunong poh. Meuploh ribèe thon ka umat Nabi Nuh, umat Nabi jameun-jameun. Itanyoe mantong lalè main TikTok keudroe teuh. Umat Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan rupanya geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun bèk treb lam kubu. Igob meuploh ribèe thon lam kubu tanyoe hana. Oh, lé geupeugah tanyoe umat nyang akhé, peue ta kelebihan lom, geupeugah tanyoe umu paneuk. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe paneuk umu, hana panyang umu. Nabi tanyoe 63 thon, na nyang peugah leubeh peuet uroe. 63 umu Nabi. Lakèe meu'ah Abu, Abu nyang likot-likot, nyang tuha-tuha. Na nyang 63 ka umu? Keudeh, na nyang 63? Na? Ha, berarti tinggai peuet uroe teuk. Hai meunyoe seutôt Nabi Muhammad lakèe meu'ah. Maka meulinggai hana teuntèe kadang cit awai tanyoe, ya kan? Ha, tapi meunyoe na taseutôt Nabi Muhammad 63 lewat peuet uroe, ma meunyoe 63 malam nyoe kan peuet uroe teuk sagai. Berarti dakwah terakhir malam. Presiden Prabowo terakhir droeneuh. Keupeue geupeupaneuk umu? Nabi tanyoe paneuk umu. Itanyoe nyang aneh, doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Na doa panyang umu peue hana? Ya, na doa panyang umu kan? Allahumma tawil umurana. Ya Allah, panjangkan umur kami. Nyang gura kan, nyan doa sagai panyang umu, umu han tem panyang. Na nyang teungku imum geubaca doa, "Allahumma tawil umurana." Ya Allah, beupanyang umu. Al-Fatihah. Bak geutré meulasah, inan meulinggai. Doa-doa panyang umu, tapi meulinggai. Rupanya kan panyang artinya tidak habis-habis, tapi maknanya berkah. Umu nyan pakai mandum, ya, nyang penting. Umu beuberkah. Itanyoe padum umu ka 35, padum thon lam dayah? Ya, 35 thon karena lahé lam dayah. Alhamdulillah. Tanyong lé ureuëng padum umu ka 80 thon. 80 thon ka umu? Nyo, na meuteumeung jak bak dayah, Abu? Hana, hana meuturi, nyoe baru ku dayah nyang keu nyoe. Hantom kujak-jak lom meusigoe. Rukon iman, Abu? Rukon iman tujoh. Tujoh, Abu. Nyoe rukon Islam, 18. Tanyong gura lé tadi, rukon Islam padum, Abu? Limong. Satu, Abu, ketuhanan Yang Maha Esa. Yang keupeuet, Abu, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Keupeue umu 80, eh? Hanjeuet pakai umu, eh? Adak meugeucok umu nyang geujok keu meuruwa na cit. Umu 120, teutaba bak dokto, teupasang, itei ronsen lé dokto, beureutoh meusen. Iteubiet asap meusen. Teupeuriksa peue peunyakét, ikheun dokto, hana teupeue, Pak. Neupuwoe rumoh baca-baca Yasin mantong, Pak. Tapuwoe rumoh ka 3 thon baca Yasin, hai tem meuninggai cit. Hantom peugah bi. Teupeuriksa geuh nyan agama tan Pancasila. Maka yang penting beubeureukat umu. Umu hai tem panyang tanyoe. Nabi tanyoe hana panyang umu. Sangkira Nabi tanyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, ilong ya Allah, bék neupeumeuninggai-meuninggai ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Geutueng doa Nabi tanyoe. Tapi Nabi tanyoe kon. Neukalon, hana geujak meudoa beupanyang umu, beu-udeb sabe hana geujak meudoa. Maka talakée bak Allah, umu tanyoe beubeureukat. Maka gata adoe-adoe lôn nyang meutuwah, nyang ubeut-ubeut nyoe beureukat that udeb gata. Manyak kon ka na lam dayah. Mangat. Ureuëng nyang na lam dayah nyan ureuëng pilihan Allah. Beuneuteupeu, ureuëng pilihan Allah nyang sanggob duek lam dayah. Meunyoe hana geupiléh lé Allah, ha, ék duek. Meuyah kah gohlom teuntée ék geuduek lam dayah. Ayah kah 2 jeuem geujak geuduek lam dayah, meubruh geuteubiet. Geupeugah bak aneuëk, "Nyoe neuëk, ka duek ju lam dayah neuëk, bék ka teubiet-teubiet aneuëk, ka duek ju inoe." Isôk lé aneuëk, "Ayah, neuduek droeneuh 2 buleuen kuwoe lôn." Geutôi lé ayah, hana ngon mak di rumoh. Maka ureuëng lam dayah nyoe ureuëng pilihan Allah. Dari jaoh, dari Aceh Selatan, nyoe ho geujak, hinoe geuduek. Dari Aceh Tamiang, dari Medan, keunoe geujak, hinoe geuduek. Padum thon kah? 10 thon, 15 thon. Ureuëng nyang jaoh ék jak keunoe. Tapi na ureuëng i sampéng dayah, sampoe uroe nyoe gohlom geujak u dayah. Nyoe contoh. Sampoe na ureuëng sampéng dayah, geulawa lôn tu. Contoh. Maka ureuëng nyang tinggai di dayah itu ureuëng pilihan Allah. Bék ragu-ragu, duek ju bak dayah. Insya Allah. Nyoe lôn peugah bak gata rahasia. Nyoe rahasia peugah. Nyoe pih rahasia kita bersama. Bék peugah-peugah bak gob. Lôn nyoe bernama Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahid satu, hamba yang satu, hamba Allah. Lôn tuan sesuai ngon nan geuboh lé ureuëng chik, Wahid satu orang, lôn sidroe tok. Lôn hana adék, hana abang. Sidroe ku, saboh mak, saboh yah. Manyak ku ka hana lé ayah. Ubeut hana lé ayah, lôn hana kuteumeung kalon ayah. Barô rayeuk-rayeuk bacut meuninggai mak ku, lôn tinggai seorang diri. Sebatang kara. Tinggai lam dayah. Lagée miek anggora udeb. Hana soe sayang ku lam dayah tinggai. Na ka tujan ku éh ateueh kasô. Kuteumeung éh ateueh kasô watée meuninggai gob. Na ureuëng meuninggai sigoe iba ateueh kasô-kasô bak kuburan. Kujak lôn-lôn bak kuburan, li peutreun manyét ikheun, kasô jok i Wahid. Nyang keunyan meuteumeung éh ateueh kasô, untông hana peugah, pasoe kasô-kasô ngon i Wahid lam kuburan. Nyang keunyan barô geuthat treb ka lôn beuet-beuet, meureumpok kasô ata bak manyét, nyan seudeukah manyét. Sampoe uroe nyoe teuingat ku keu manyét nyan. Kok gak akai, beugeupeuampon desya manyét nyan lé Allah. Sangkira na lôn bri WA gobnyan keuneuk telepon sigoe-goe, kiban keuadaan droeneuh. Terima kasih kasô neubi keu lôn jameun. Tapi hana kutuho lé ka hanco bak dayah nyan. Tika siôn geujok, nyang keunyan barô kuteumeung. Tika musala, kuseumayang gob laén mandum na musala. Lôn na ureuëng meuninggai cit, ijok musala siôn, nyang keunyan barô na. Ilôn pokok jih hadiah manyét-manyét, nyang keujeuet lôn-lôn hi manyét nyoe. Uroe jih hana soe sayang ku bak dayah. Uroe nyoe kok ramé ureuëng sayang lôn. Asai meureumpok ureuëng iwa lôn, icôm lôn, peue macam dum. Ureuëng agam. Teunyata nyan keuleubehan tanyoe tinggai bak dayah. Lôn hana ikula. Hana kuteumeung jak ikula, pajan kujak ikula hana ureuëng chik, kumanyak kukon hana ureuëng chik. Tapi alhamdulillah geupeugah lé Allah, lôn ban saboh nyan ka kuteumeung jak. Aceh nyoe ban saboh Aceh ka lheueh kuwét-wét. Di luar Aceh trok u Jakarta ka lheueh kujak. Alheuh nyan trok u Malaysia ka lheueh kujak. Padum goe ku kajak dakwah-dakwah u Malaysia. Malaysia kuteumeung jak. Padahai lôn hana kujak ikula. Awak nyang jak ikula, bak that sampoe uroe nyoe. Peugah lé Allah. Rumoh ku rayeuk geubi lé Allah, ubé raya rumoh lôn. Di gampông lôn raya rumoh lôn, hana patéh neujak. Moto ku gét geubi lé Allah. Pakon moto kujak-jak dakwah. Meurumpok syedara lé empat hana abang lôn, ka jeuet keu abang lôn empat, tanyoe geujak lôn ba keunoe. Bak tuah mobil empat di Batok. Jak bloe moto-moto lé gobnyan watée nyan geujok keu lôn. Lôn bayeue tapi. Padahai lôn hana sapeue pih. Nyan, neukalon geubalah lé Allah. Gara-gara tajak beuet sagai. Maka lôn keuneuk peugah nyoe, bék ragu gata droe meutuwah bak dayah. Bék ragu. Han deuk teuh. Han maté deuk. Lôn tanyong droeneuh nyoe, dubnoe jai ureuëng Ulée Titi, bak dayah Ulée Titi. Ureuëng inong ureuëng agam. Padum droe ureuëng nyang na meuninggai lam dayah nyoe gara-gara maté deuk. Ci tunyok jaroe teuh. Hai, nyang ka meuninggai nyan kiban keuneuk tunyok jaroe droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureuëng meuninggai gara-gara deuk inoe lam dayah? Hana, hana. Hana. Igoe bak rumoh ikula na cit nyang meuninggai gara-gara ipajoh MBG. Tanyoe makanan ureuëng dayah hana meuteuntée pih tapajoh, ya kan? Kadang bu mulod atai bi lé gob lhée uroe takeubah. Kulkas hana tanyoe, peue tanyoe man tapajoh beu iték masén. Pokok jih lhée macam ka rasa, manis, asim, asam, ramé rasanya. Leungkap haba beu iték masén. Hai ka lhée uroe tabak mulod gob. Tapi hana sakét pruet geupeugah lé Allah. Ie kulah tajieb. Sira tajak sab, ie kulah. Beungoh geurah that, cok ie kulah jieb. Di sampéng cit bali rah muka dah. Ék-ék mata keunan iculok. Tapi hana sakét geupeugah lé Allah. Ipeugah lé dokto harus minum air yang steril, harus bersih air. Nyang jieb ie beureuséh batu karang. Itanyoe ie kulah meubatée giok hai tem dua. Geujaga lé Allah. Kai lé? Maka bék ragu-ragu. Gata laén inong beuet ju bak dayah. Malah ta-eu ureuëng-ureuëng beuet nyang bagaih lagot ureuëng. Awaknyan bak TikTok ka isuet luweue-luweue hana lagot-lagot. Itanyoe teungoh tabeuet icok lé gob. Mong blah mayang, 20 kubayeue. Ho ka trok lé cerita, peue jeuet kamoe wét-wét. Kembali kepada cerita neukalon, geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeugét umat nyang akhé lé Allah, akhé zameun, umu geupeupaneuk. Keupeue geupeupaneuk umu geutanyoe? Umu, doa panyang umu na, tapi umu geupeupaneuk. Rupanya bék panyang maksiet. Bék le maksiet, geupeupaneuk teuh umu. Oh, le paneuk na diskon lom. Umat Muhammad, umu na diskon. Pat diskon, ureuëng agam balek umu 15. Ureuëng inong umu 9. Tanyoe ureuëng agam 15 thon umu barô geupeutaklif, barô wajéb seumayang. Ureuëng inong umu 9 thon. Geutanyong lé ureuëng inong, "Man peue jeuet bagah kamoe, Teungku?" "Idroeneuh bagah mulai kareuna le piôh." Pakon ureuëng inong bagah seumayang? Kareuna bagah mulai le piôh. Sab geumulai, rupanya ukeue ka trok lé halangan, ka pré seumayang. Na nyang pré 3 uroe, na nyang pré 7 uroe, na nyang pré 15, 15 uroe pré. Ukeue ka lé lom 15 uroe suci nyan dudoe ka lé halangan lom 15 uroe ukeue, ka 15 uroe lom halangan. 15 uroe pré seumayang. Oh, mangat that ureuëng inong duek pipie rukok keudroe. Kamoe ureuëng agam peujeuet teulat mulai seumayang, umu 15 barô wajéb seumayang. Meunan umu 15 thon plak start, nyan hana piôh-piôh. Hana piôh kamoe agam seumayang sabe-sabe. Lam prang, lam prang wajéb seumayang. Sakét, sakét wajéb seumayang. Ha ék dang duek payah seumayang. Ha ék duek, éh. Ha ék, éh, maté, maté hanjeuet seumayang, seumayang lé gob. Pajan barô jeuet pré kamoe agam? Nyang peurtama barô jeuet pré seumayang maté, nyang keudua pungo. Meunyoe ka pungo, ka pré seumayang. Man kiban cara ilong beujeuet pré seumayang? Ya, cok surat pungo lah. Ubek pungo Teungku, ya, lakée ija kapan mak Teungku Imum. Laén hana cara kamoe agam. Ya, ni, maka leubeh bagah droeneuh ureuëng inong wajéb seumayang ketimbang kamoe agam. Umu 15 thon barô wajéb seumayang. Nyan diskon. Mulai phon lahé kamoe sampoe umu 15 nyan umu grok-grok, umu meu'en-meu'en, umu cen-cen. Hana wajéb seumayang. Teukeudi umu 20 thon, umu 15 jak bak dayah, 5 thon lam dayah. Umu 20 thon, kluk meuninggai. Meunan meuninggai koh 15, kareuna 15 gohlom wajéb seumayang. Ya umu 5 thon lah, sabab umu 20 meuninggai koh 15, tinggai 5 thon, nyoe 5 thon nyoe peuriksa seumayang. Meunyoe na tinggai bak dayah, padum thon tinggai bak dayah, 4 thon. Oh, alhamdulillah. 4 thon bak dayah, nyan ka seumayang hana tinggai. Pane tinggai inoe seumayang? Asai tinggai ka keunong seukot jam. Akhé haba nyan suboh, suboh ngon ié peugah. Sabe-sabe seumayang tanyoe agam sa 4 thon. Alèh nyan watèe tawoe gampông, ya, bak takeureuja gampông, nyang keu nyan tinggai seumayang. Bak tulak-tulak moto meu, na leuhu tanasa. Bak weng-weng becak, bak tarik moto sewa, bak peugöt peurabot dan sebagainya. Nyang keu nyan tinggai-tinggai seumayang. Ya, watèe tajumlah enteuk na meusiteungoh thon nyan nyang tinggai seumayang. Siteungoh thon, nyang keu ngon siteungoh thon nyan geutiek lam nuraka. Siteungoh thon inoe donya, siteungoh thon donya ngon akhirat, siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Meunyoe sikhan uroe di akhirat, 500 thon di, meunyoe sijeuem di akhirat, man padum umu tanyoe, 5 thon sagai. Mangka hana trok meudua meunét di akhirat, geutiek lam nuraka bagah geurueng. Nyan geupeupaneuk umu teuh. Kheun malaikat, "Ka jeuet rueng ju awak droe, awak ulèe titie." Geukheun lé malaikat droe teuh, "Bèk tarueng ilèe, rueng ju keudeh, ka jeuet nyan, asai ka iteumé rasa nuraka bèk, oh, ka jeuet. Nyan umat Nabi Muhammad, ya, rueng ju bagah geurueng nyan, keulebihan umat Muhammad." Tapi coba umat Nabi nyang laén, meuribèe-ribèe thon umu, umu that panyang. 1000 thon umu, teuga that iseumayang, 100 thon, 900 thon maksiet, tamong cit nuraka awai. Geucok 900 thon maksiet, geutiek lam nuraka. Ukoran lé geutiek nyan ka angoh hana balek-balek. Kheun malaikat droe teuh, "Ka jeuet balek bah inan barô 100 thon. 800 thon teuk bayi inan." Utak trép hana balek-balek, tapi umat Muhammad bagah geupeuteubiet lam nuraka. Nyoe hikmah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Bék panyang that maksiet udeb. Oh, lheueh geupeupaneuk umu nyan, alheueh nyan geupeugét lom na diskon, alheueh nyan geupeusakét lom, bak sakét nyan geupeuamphon dau. Sakét amphon desya. Gara-gara sakét ingat keu Allah. Allah. Allah ya Rabbi, sakét geuieng. Allah, lam rueng sakét. Allah. Teuingat keu Allah, nyan teuingat keu mak. Aduh mak eh. Aduh mak eh. Padahai mak ka meuninggai. I sampéng na peurumoh. Geukheun peurumoh, "Bék neukheun mak eh, neukheun lôn." Adam deh teusakét lakoe kheun, "Aduh peurumoh eh." Hana kheun, pasti aduh mak eh. Di peurumoh pih watée sakét, "Aduh mak eh, sakét that mak eh." Kheun lakoe bék kakheun mak eh, kakheun lakoe eh. Ha? Allah, sakét lam keuieng. Allah, sakét lam gaki. Teuingat keu Allah. Maka teugeupeugot bala lé Allah supaya tanyoe teuingat keu Allah. Maka hana geubi seunang sabe udeb tanyoe tuwoe keu Allah. Aci neukalon meunyoe moto tanyoe moto Pajero, moto lagak, di dalam musik cukôp lagak su, bèe wangi, AC cukôp leupie. Ibeudôh supir iék lam moto, that ramé ureuëng lam moto, na boh musabah meugantung bak kaca pion. Na iteumeung meuratéb supir? Hana. Ipeudeb su musik. Tung, tudung, tudung, tung, tung, tung. Tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Soe meuratéb, eh? Boh musabah ijak u supir, ipeugah supir, "Keudeh kajak kah, bék kajak keunoe." Teungoh laleng musik, dudak, dudak, dudak. Lagu meutateupeue that. Jangan kau begitu, jangan kau begini, kau begitu, jangan begini, begini, jangan begitu. Kau tu. Hana ureuëng meuratéb, pajan barô meuratéb, watée moto rot lam lhok. Na jalan ruhueng ubé raya, uruek raya that geureubom ban saboh moto. La ilaha illallah. Meunyoe taék jalan tol, jalan tol, pajan tameuratéb? Si takheun bak supir, tamah 20 deu. Nyang kana padum, 140, tamah 20 deu, anggak sigoe taéh lam kubu ramé-ramé. Tapi watée ka geupeugét lagée nyan, bum, rot lam lhok, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Bék tajam-tajam that. Nyang barô bék tajam-tajam that. Nyang bunoe 160 na geuteupeue droe. Meunan cit geutanyoe geupeugét, teunang udeb tanyoe. Peugét geudong lapan-lapan tingkat, peugét geudong 1000 tingkat. Hana teuingat, pajan barô teuingat geupeugét geumpa lé Allah. Geuhayôn geumpa, barô, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ka pakék lift, ka pakék lift. Oke, peurumoh, ka bunoe ka lheueh kuboh lift. Tatreun jok rak reunyeun keudeh bék tapakék lift lé nyang meuteumé. Mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watée geumpa tsunami uroe nyan na neueu. Meuribée manyét maté inoe bak tanyoe empat kuburan na. Mandum klik, mandum mau, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang hantom jak meuseujid, "La ilaha illallah." Nyang hantom seumayang, "La ilaha illallah." Cina di Peunayong, sira iplueng, "Lai, lai, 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 lai. Lai, lai, lai." Puta lai, lai, ma keu lai, lai. Barô teuingat keu Allah. Maka nyang keujeuet bala nyan hana geubi sabe-sabe lé Allah rupanya. Treb-treb sigoe geubi. Keupeue? Watée geutanyoe ka lalée-lalée, geujok bala sigoe ngat teuingat keu Allah. Tsunami, plueng meuseujid. Bak kamoe baroesa banjir geupeugah lé Allah, Aceh Tamiang na neueu. Mandum plueng meuseujid. Nyang plueng meuseujid mandum seulamat. Nyang kurang nyang plueng meuseujid hana teumé seumayang. I meuseujid hana seumayang. Tapi ka geu-eu i donya mantong nyang peuseulamat manusia meuseujid. Padahai keuneuk peugah lé Allah, ka eu teuka plueng meuseujid seulamat, maka beuseuring kajak meuseujid ngat seulamat lom. Maka hadirin yang berbahagia, umat Muhammad ternyata geupeupaneuk umu, geupeugét peunyakét lé Allah, ngat geupeuamphon keulebihan umat Muhammad. Jadi setelah Allah muliakan Nabi, geupeumulia umat Nabi. Peue lom keulebihan umat Nabi Muhammad? Meunyoe tapeugah cukôp le keulebihan Nabi, geutanyoe umat Nabi Muhammad. Peue lom? geupeugasien lé Allah. Tanyoe gasien. Nyoe gasien nyoe keuleubihan geupeugah lé Allah. Maka umat Muhammad item kaya-kaya, maka na peue that karat mita harta. Hék tamita item kaya tanyoe. Kafé deungku ngaki kaya. Itanyoe ulée-ulée tapakèk han item kaya. Cristiano Ronaldo ngon peue mita raseuki, kon ngon aki deungku. Sigoe pulop bola jih meureutôh juta iteumeung péng. Itanyoe ulée-ulée ka uh, ulée-ulée bak tateumiké, han meurumpok péng di na. Ijih sigoe meu'en bola miliaran itamong péng. Itanyoe seumeu udeb takeurija, han meurumpok péng miliaran. Pakon? Tanyoe umat Nabi Muhammad han geubi kaya lé Allah. Doa kaya na. Na doa kaya? Na jeuet neuh? Han jeuet, ci deungoe, nyoe apai, tanyong bak gurée. Nyoe doa kaya. Nyoe nyang peureulée keu kaya. Doa, doa kaya, kaya itu. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina. Meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe, neupeukaya lôn ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, kayakan aku ya Allah. Nyan doa nyan kok hék gata pai. I Teungku Imum, Allahumma ya Ghani ya Hamid, neubi beukaya, Al-Fatihah. Ban geutreun di meulasah ka gadôh silop. Silop gadôh, geuwoe rumoh manok maté. Gari gadôh. Keu Teungku Imum doa, doa kaya, peue nyang na habéh? Allahum ya Allah, bak droeneuh pulang keu droeneuh. Ya, watée bak peugah pulang keu droeneuh, di situlah seunang Allah, galak Allah, harok Allah keu geutanyoe. Oh, ya, bereh, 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 bereh. Seunang Allah. Kapreh beuh? Ha, kah hana kupeukaya di donya, tapi kupeukaya di akhirat. Kan meugeutanyoe teungku nabi-nabi lagée nyan. Na nabi nyang 70 thon barô geutueng doa lé Allah. Meudoa ju. Na nyang modal 70 thon barô geutueng doa. Itanyoe barô dua ga minggu tameudoa, hana geutueng-tueng takheun. Ayo meudoa lé. Meudoa ju. Allah Taala galak keu geutanyoe ureuëng nyang meudoa. Walaupun barang itu kecil, tapi minta pada Allah. "Ud'uni," kata Allah, "berdoa padaku, astajib lakum, kuterima," kata Allah. Tapi adakala geuterima nyan geutueng ju geupeusigra, adakala geutakhir, adakala geutuka lé Allah. Geutuka, ka talakée nyoe, Allah tahu meunyoe kubi nyoe reuloh kah, geubi jih. Teuma tanyoe bak tapike, "Oh, maka lagée kumeudoa geubi lé Allah." Ya, meunan. Ya, lagée geupeugah lé Allah nyoe. Aneh. Na ureuëng kok kaya geupeugah lé Allah. Keujadian sidroe ureuëng kaya. Kok brat kaya. Rumoh gobnyan meutingkat. Pageue gobnyan mewah, moto mewah. Tapi gobnyan lhée malam hana teungeut di rumoh. Geuéh han item teungeut. Lam AC han item teungeut, kaso spring bed han item teungeut geuh. Rupanya han ék geupike lé, bak beungoh geubeudôh geukheun bak supir, "Yuk, kita keluar." "Kemana, Pak?" "Pokoknya keluar dari rumah, aku sudah tiga malam nggak bisa tidur." Rupanya bai buka pintoe pageue lé satpam, sab geuteubiet ulée moto, geukalon bak sampéng pageue gobnyan, na ureuëng becak, ureuëng tarek becak meusén. Geupeudeb, geupeulon becak gobnyan, geuéh ateueh tangki Honda. Geucok jaroe meunoe geupeuduek ateueh ulée, geuéh teungeut. Meugroe-groe teungeut. Di sampéng ureuëng becak nyan na ureuëng meukat ayan. Ureuëng meukat ember, icok ember ipéh. Pum, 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 pum. Lagée ureuëng péh rapai. Geuthat treb ka ipéh-péh, tapi ureuëng ateueh becak nyoe slow teungeut. Rudal di sampéng teungeut. Aneuk bom rot di sampéng meugroe-groe teungeut. Ureuëng péh ember nyan, ureuëng péh ayan geudubung, geudubung. Nyang teungeut ateueh becak. Geuteumeung seumeuplah lom. Geupeudeh tinto-tinto. Ureuëng kaya nyang lhée malam hana teungeut nyang geupeudong moto geukalon, geukheun bak supir, "Tunggu dulu, tunggu dulu." Geukalon ateueh ureuëng becak nyan. Rab siteungoh jeuem ipéh ayan, meugroe-groe teungeut. Geukheun bak supir, "Supir, berangkat kau. Aku turun di sini dulu di pintu pagar." "Kemana, Pak?" "Kau jalan sajalah. Nanti bila perlu kau telepon." "Oke, Pak." Ibeudôh ijak aju. Geutreun ureuëng kaya nyan geujak bak becak, geupeugah ureuëng becak, "Pak, Pak, Pruet teukeujot. Ada apa? Becak apa? Iya, naik. Sam, ju. Geupeudeh ju becak, kum, peudeh mesin. Wuh. Geutanyong bak ureueng, bak bapak nyan, "Ke mana, Pak?" "Jalan aja." "Jalan lurus aja, Pak." Jak ju. Teungoh jak-jak nyan ka siteungoh jeuem jak di ureueng becak nyan hana geutuho geujak Pak nyoe. Geukheun lé ureueng kaya nyan, "Pak, saya tadi sudah setengah jam melihat Bapak. Siteungoh jeuem ka lôn kalon droeneuh meugroe-groe teungeut, nyaman that droeneuh teungeut ateueh becak, di sampéng becak ureueng péh ayan geurubang-geurubum, tapi droeneuh mangat that teungeut. Lôn, rumoh lôn nyan, Pak, nyang pintoe pageue bunoe, nyang bak pageue nyan, nyang rumoh lôn, Pak, nyang raya nyan. Lhèe tingkat rumoh lôn, di dalam pakèk lift, Pak. Rumoh ruangan jih pakèk AC, serba lux, serba segalanya lengkap fasilitas dalam. Tapi, Pak, Bapak harus tahu, lôn lhèe malam hana teungeut ka, Pak. Hai tem teungeut, lôn ka lhèe malam ka lôn hék. Lôn jieb pél teungeut, hai tem teungeut. Lôn kalon droeneuh mangat that teungeut. Apa, Pak, rahasianya?" Geutanyong bak ureueng becak. Geutanyong lé ureueng becak, "Pakon droeneuh hai tem teungeut, ci neupeugah bak lôn, ngat lôn peugah rahasia." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Lôn, Pak, aneuk saboh tok, aneuk lôn batat that. Lôn jok bak sikula, hai tem jak sikula. Alèh nyan perusahaan lôn, lôn reuncana lôn neuk jok keu jih ukeue, harta lôn lôn neuk pulang, tapi jih hai tem jak sikula, macam lôn peugah. Iboh-boh harta, maka lôn han teungeut malam. Peurumoh lôn meupép-pép sabe, Pak. Sabe meupép-pép peurumoh lôn, hana kutu'oh peugah lé, Pak, susah that ka udép lôn, aneuk ku saboh. Lhèe malam lôn han teungeut. Droeneuh, Pak, padum boh aneuk miet?" Geuseuôt lé ureueng becak, "Limong." "Droeneuh limong boh aneuk miet, tapi lagèe hana masalah udép droeneuh. Meugroe-groe teungeut ateueh becak. Peue rahasia droeneuh?" Geuseuôt lé ureueng tarek becak, "Hana rahasia sapeue, ilôn asai meurumpok péng 100 ribèe siuroe, na peue pajoh singoh ka bèrèh, lusa kupike lom keu lusa. 100 ribèe. Lôn, Pak," kheun ureueng kaya nyan, "miliaran harta lôn, tapi lôn hai tem teungeut, Pak." Ka geujak, geuceurita, geuceurita, geuceurita bak ureueng nyoe. Rupanya teududoe ka hék geujak, geupeudong honda lé ureueng gasien nyan. Geutanyong bak ureueng kaya nyan, "Pak, sebenarnya droeneuh ho neujak lé?" Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Hana kutuho jak." "Nyoe, Pak, droeneuh neupeugah susah bak lôn, nyoe susah droeneuh ka iék bak lôn, Pak." Geutanyong lé ureueng kaya nyan, "Peue susah lôn iék bak droeneuh?" "Nyang peurtama, susah droeneuh ka neuceurita bak lôn, lôn susah. Nyang keudua, susah lôn, Pak, minyeuk honda lôn ka habéh, droeneuh hana moh neujak." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Meunyoe meunan, noe mantong. Ka jeuet. Mangat peue neuwoe, Pak, lôn telepon supir lôn jak cok." Geucok péng 1 juta, geujok keu ureueng becak nyan. "Nyoe pat, Pak, ongkos." Geu-eu lé ureueng gasien, "Uma kok jai kah, Pak?" "Neucok ju keudeh. Hana peue-peue, cok ju keudeh." 1 juta geujok. Dan ureueng gasien nyan hantom pernah meurumpok péng 1 juta. Geuwoe teuh u rumoh, malam rupanya meumeulai that hana teungeut geuh nyan lom. Teuingat ureueng gasien nyan, "Kok bisa na péng 1 juta nan geujak? Ilôn minyeuk honda 30 ribèe habéh, tapi kok 1 juta geujok péng? Ho kuba péng nyoe, ka susah geuh nyan lom." Meunyoe meunan, peue keuleubehan? Geupeugah tanyoe gasien lé Allah supaya teunang udép tanyoe. Nyang beureumasalah ka ureueng kaya. Kon hanjeuet kaya bèk salah. Tanyoe peunteng beukaya. Beukaya udép tanyoe. Tapi bèk teualét kaya. Meusi kaya keudroe, bah kaya keudeh. Meusi bèk ka kaya, bèk tatueng. Bangai. Kaya beukaya keudeh. Péng ka le, meusi lagèe, lakèe meu'ah nyoe, lagèe contoh Abu. Ijok seudeukah lé gob, ijok seudeukah lé gob. Ubloe moto ju, moto mewah, Alphard. Daripada lagèe barokan Al-Fatihah. Abu neukalon geujak seumeubeuet-seumeubeuet keudroe keu na geujak jak u blang Abu. Na geujak mita péng Abu, hana péng teutat-teutat nyan. Itanyoe keu tahék teutat-teutat péng, abéh lungkiek teutat-teutat hana teupat. Itanyoe roh salah talét, roh talét donya, maka donya iplueng. Meunyoe talét akhirat, akhirat ikeue, donya ilikot. Ya donya payah ilét tanyoe lah. Lagèe lôn tanyong bak droeneuh, pakon ban moto, ban moto nyoe kan, peuet boh ban moto kan? Pakon leubeh bagaih uh ban likot, abéh bungong ban likot keutimbang ban keue? Ci jaweueb lé. Nyoe nyang seuréng ban likot nyoe abéh bungong sabe. Pakon seuréng abéh bungong ban likot? Nan tukon? Karena ban likot nyoe gadôh pike-pike ban keue uroe nyoe hai jak. I ban likot ipike hôi jak lom ban keue hôi jak, gadôh pike-pike ban keue jak-jak ju keudroe. Meususah ada jih keu jih habéh bungong i. Agak ureuëng gadôh seumike luroh ôk keudroe keuh. Pakiban ukeue, paki donya ukeue, gadôh pike donya ukeue, donya geng ka lheueh geuatô lé Allah, peue nyang tapike keu donya? Maka nyang tapike nyan u akhi, artinya bukan kita tinggalkan dunia begitu saja, ya, tapi bék semata-mata dunia. Hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan, nyeue neueu teuk, singoh watée geupareksa di akhirat, ureuëng kaya nyoe cukup le masalah. Bang geutanyong bak ureuëng kaya lé malaikat, begitu dihisab orang kaya, diperiksa. Geutanyong bak ureuëng kaya. Na seumayang. So ureuëng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peujeuet le tinggai, sibok. Pakon sibok? Lôn jak keudeh bak perusahaan jih, lôn jak keudeh bak tambang méuh jih, lôn jak uroh keudeh lam blang, lôn jak bak toko, lôn uroh nyoe, lôn uroh jih, gadôh bak jak-jak sabe tinggai seumayang. Ka tinggai seumayang. Ureuëng kaya tinggai seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, meuploh ribée thon payah taéh lam neuraka. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? "Hanjeuet lôn that lôn theun deuk, asai lôn theun deuk lambung." Ureuëng kaya hanjeuet geutheun deuk. Geutanyong ureuëng gasien, "Ka biasa deuk." Itu nyang sabe-sabe deuk, ya ka na lé keujeuet alasan deuk. Ka lom di ureuëng kaya. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na jak beuet?" Kok le ureuëng kaya na jak beuet. Han teumeung jak nyan, lalée malam geubuka kafe, uroe geubuka toko ija, uroe geumeukat méuh, malam geumeukat peulaén. Han teumeung jak bak majeulis taklim. Hai nyoe kon mandum bék salah, tapi keubanyakan lagée nyan. Ka lom hana geujak beuet, hana geuseumayang, hana puasa, hana jak beuet. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na jak u Tanoh Suci?" Hana. Tapi u Cina geuteumeung jak, u Hong Kong geuteumeung jak, u Amerika geuteumeung jak, ban saboh nyan geuteumeung jak, u Tanoh Suci han geuteumeung jak. Ka lom di ureuëng kaya. Tanyong bak ureuëng kaya, "Na boh jakeuet?" Kok le ureuëng kaya hana geuboh jakeuet. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na amar ma'ruf nahi mungkar, na neupeurintah aneuk buah neuyue seumayang?" Le that perusahaan-perusahaan yang membiarkan anak buahnya tidak sholat, tidak puasa, tidak mau tahu, yang penting kerjanya beres. Ka lom hana amar ma'ruf. Jadi le that pertanyaan bak ureuëng kaya. Nyoe keuh han glah-glah di akhirat. Ureuëng gasien hana le pertanyaan di akhirat. Nyan keulebihan umat Muhammad, geupeugasien. Bang geutanyong, "Na seumayang?" Bak ureuëng gasien, geutôi lé ureuëng gasien. Ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, hana sibok sapeue lom malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn moto i darat tan, bot i darat, bot i laôt tan, moto beko tan, sapeue tan, moto remot, ukok treb ka ilakée bloe lé aneuk miet hana ngon bloe. Seumayang-seumayang keudroe keu lôn i rumoh, lheueh seumayang Maghrib, alheuh nyan pajoh bu. Pajoh bu ngon kok meusén, alheuh nyan pré-pré Isya, lheueh seumayang Isya, éh ju rumoh. Hana nonton TV, hana TV i rumoh, peue tanonton. Na deungoe-deungoe HP kadang na eu-eu HP, hana meulistrik, hana peue ta-eu, hana pat tacah. Ureuëng gasien. Rumoh-rumoh huntara taibi lé gob. Rumoh nyang bantuan nyan hana listrik rumoh, keutat treb ka hana ngon bayeue pulsa ka keuh, éh ju lam seupôt. Poh 8 kamoe peuleuen panyöt, éh ju keudeh, suboh beudôh sigoe. Beréh kheun malaikat. Lheueh teuh na seumayang. Na puasa! Geutôi lé ureuëng gasien. Sabe-sabe puasa. Tanyong malaikat, "Kok sabe-sabe puasa? Hana peue pajoh?" Puasa-puasa keudroe mah. Seumayang puasa. Na jak beuet. Na jak-jak keunoe u dayah, u Ulèe Titi keunan. Malam duek-duek ngon abi nan, duek-duek deungoe surah po nan, dang-dang teungeut. Duek-duek inan daripada tajak bak pasar malam malaikat. Bak pasar malam balon 20 ribée saboh. Aneuk miet peuet i rumoh. Nyoe tabloe 100 ribée, balon mantong 100 ribée. Nyang angén di dalam. Nyoe tabloe nyan ma angén pruet hana peue pajoh. Jak u dayah keunan, duek-duek i balée na ngon abi malam. Na lé ureuëng jak intat beuet, iba lé beulukat. Ya, pajoh lé beulukat. Poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Poding lé ngon beulukat. Igob ngon boh manok ipoding ngon beulukat. Na ureuëng ba sie akikah enteuk sie lé kaméng tambah darah. Tambah darah ngon akikah gob. Na ureuëng gasien mangat that, tanyoe ureuëng gasien seunang that. Teuh khanduri dayah di likot di puasoe lam bruek peunoh bruek. Nyan mita bruek nyang raya lom. Saboh nyan. Peugah kuah beulangong. Kon kuah mantong, beulangong-beulangong deungon puwoe. Ureuëng gasien. Diseunang that ureuëng gasien. Geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka beureh ureuëng gasien. Laén na geutanyong. Jakeuet, na geutanyong bak ureuëng gasien. Nyang bak ureuëng gasien na boh jakeuet. Beutôi lé ureuëng gasien, peue boh, peue boh. Peue boh. Lôn i gampông tukang peusapat jakeuet. I gampông tukang peusapat, rupanya peue boh mah. Hana geujak u blang, sapeue tai kaya meublang dan. Lôn tukang peusapat jakeuet malaikat. Nyoe hana peusapat lé, nyoe ka meulinggai lôn, nyoe ka gantoe sidon. Ka geupeugah keu sidon. Jakeuet hana geutanyong bak ureuëng gasien. Kali nyan harta, hana geutanyong. Bak ureuëng kaya geutanyong harta dari pane ho kaba. Bak ureuëng gasien pane geutanyong. Harta dari pane. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Peue pane meuna that. Jak u tanoh suci na geutanyong bak ureuëng gasien. Hana. Meusti bak ureuëng gasien geutanyong, na kajak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureuëng gasien. Mu tanoh mirah hantom kujak. Tanoh abée na ureuëng nyang kujak sigoe. Tanoh mirah hawa that neujak. Ureuëng nyan na keuneuk jak sigoe, incat linto sidin. Tanoh mirah, ka lheueh kuék, ka kuék moto ri. Ipeugah 200, ibayeue péng, kutreulong kèe. Bak pintoe tol inong kugrôp. 200 ribèe lakèe péng, pane péng kèe, hana jadi kujak. Hana ureuëng gasien. Maka ureuëng gasien hana geutanyong, hana le peue geutanyong ureuëng gasien. Maka geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet ka beureh ureuëng gasien. Ureuëng kaya peurtanyaan hana habéh-habéh. Maka teudrop neu teuk, ipereksa lé KPK nyang paleng treb ureuëng kaya. Ureuëng kaya ipereksa. Menteri, gubernur, presiden, DPR, ipereksa lé KPK, lhèe-lhèe buleuen han seuleusai masalah. Pakon? Icue harta rakyat. Ma ureuëng gasien sa pereksa, keumpat geuchik sagai. Jih 300 boh peunayaan. Ureuëng gasien saboh peunayaan. Keupeue kacu silop sigam geuh. Meunoe Pak Geuchik, kon kucu silap ku. Pulang silap gob. Cok pulang. Habéh urusan. Ah, pulang silap gob. Geukheun Pak Geuchik, nyoe bèk lé sigoe ngon apa? Oh, hana lé, hana lé ni. Nyoe memang silap ku. Silap ku. Meutuka Pak Geuchik, meutuka. Man peue silap nyang silap sidin, silap Mirado. Silap kah peue silap? Swallow. Kok bisa meutuka? Kok bisa meutuka Swallow ngon Mirado? Igob biasa meunyoe meutuka nyang sama-sama, Swallow ngon Swallow meutuka, Mirado ngon Mirado, meutuka Honda, Vario ngon Vario, meutuka moto, Pajero ngon Pajero. Tapi meunyoe moto Pajero meutuka ngon moto meu tulak, nyoe kon. Itu pelecehan seksual. Silap Swallow 10 ribèe, Mirado 300. Oh, meutuka. Ka, maka ureuëng gasien hana le masalah. Tapi watèe pereksa ureuëng kaya, beuribu masalah. Maka nyoe keuh keulebihan umat Muhammad geupeugah lé Allah. Rupanya geupeugasien bèk le peurtanyaan di akhé. Amalan umat Muhammad sedikit. Amalan ubit, tapi pahala rayeuk. Tanyoe taseumayang 70 rakaat, sanggob? Soe sanggob seumayang 70 rakaat? Meusoe-soe ureuëng sanggob 70 rakaat seumayang. Tapi Allah geupeugét, ladôm hana payah meuta seumayang pih, tapi pahala seumayang 70 rakaat tateumeung. Kiban? Taduek bak majelis ilmu. Taduek bak ureuëng beuet, hana tamat polpen, hana tatuléh sapeue, taduek keudroe, bila meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, geutuléh pahala untuk 70 rakaat seumayang sunat. Maka pakon beu-o that ureuëng bak beuet? Hana meudeh ureuëng inong nyang mak-mak geutanyoe geujak ju bak beuet. Hana geumé kitab, geumé bantai. Geucok bantai geusak lam geutiek, geujak aju, "Abu, assalamualaikum, Abu." Cum jaroe, "Abu." Hon neujak, lôn jak beuet, Abu. Man peujeuet bantai, kadang teungeut-teungeut lakèe meu'ah, Abu, lôn éh, yue hék that, Abu. Bak sagoe duek. Duek ju bak sagoe. Abu geuseumeubeuet lhèe boh barék. Itanyoe taseumeuplah lhèe ôn. Abu lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen meurumpok. Até ka abéh beuet, "Salallah," baru daripada, "Ka boh kupi dua aneuk." Hai beuet kupi, jép kupi, beudah jak woe. Meurumpok pahala 70 rakaat sembahyang, nyang sembahyang sunat keupeue tajak karat, pakon nyang pat nyang pahala ré? Han tatem. Neu umat Muhammad. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagèe 1000 rakaat taseumayang masjid laén. Peugah umat Muhammad, umu paneuk han tateumeung pahala lagèe. Saboh rakaat bak Masjid Nabawi lagèe, meunyoe saboh rakaat di Masjidil Haram lagèe 100.000 rakaat bak masjid laén. Saboh rakaat bak Masjid Nabawi lagèe 1000 rakaat bak masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagèe 500 rakaat taseumayang masjid laén. Lhèe boh meuseujid nyan tateumeung jak, ukur rayeuk pahala. Tinggai tawoe teuduek-duek keudroe teuh. Nyang lé gob hana seumayang-seumayang sunat. Ada idéh ureueng. Aneh na, bak Masjidil Haram watèe nyan 15 goe seumayang. Masjid Nabawi na meu-10 goe, lheueh nyan Masjidil Aqsa na lapan goe na seumayang. Ilôn ka jeuet ngon nyan, kah kamu buet ju inoe, ilôn kamu buet inoe. Mangat that udép, meunyoe tatu'oh cara. Tajak bak dayah malam, taduek-duek teungeut-teungeut keudroe teuh inan, teungeut-teungeut inan. Tanyong lé gob, "Ya éh bak dayah, 70 rakaat seumayang sunat." Ilôn ayo karat bak meuseujid, inan ju, éh keudroe teubalée ngon Abu. Malam baroe cit lakèe tiek kèe u yup lewat ya. Ipeugah gadôh teungeut ata ka trok bak dayah. Bukai lé, nyan keulebihan umat Muhammad, rupanya amalan tanyoe ubit pahala, saboh teuk, abéh nyoe ka sép. Saboh teuk keulebihan umat Muhammad. Hai, umat Muhammad teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Itu keulebihan umat Muhammad. Adak pih tamong nuraka na harapan, beda ngon umat nabi laén. Pakon? Di pintu syurga ada tulisan, "La ilaha illallah." Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapa yang akhir hidupnya dapat membaca la ilaha illallah, dakhalal jannah. Dia masuk, karena itu tulisan yang ada di pintu syurga. Meunan iteumeung kheun watèe maté, pluk, teuhah pintoe syurga. Lagèe meuteugan remote, tinggai tamong. Itu tulisan di pintu syurga. Sebaliknya, di pintu nuraka ada tulisan. Bak pintoe nuraka na meutuléh. Na tom pernah lewat-lewat rat nan? Puta meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka ini man kana misqala zarrah, siapa yang punya sedikit misqala zarrah. Na nyang peugah ubé aneuk bayam, kecil sekali. Ubé ôk minal iman, dia punya sedikit iman. Puta iman nyan, amantu billah, dia percaya kepada Allah. Amantu bir Rasul, dia percaya kepada Nabi. Dia akan keluar dari neraka. Nyan, nyoe keuh lagu kheun-kheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Soe nyang geujak cok lé Nabi? Nyang keu nyang na iman nyan. Geutamong Nabi lam nuraka, iplueng apui. Teuh geutamong Nabi, apui iplueng. Teuh tatamong teuh, apui yup, iék watèe. Ikheun lé apui, "Tamong bang, that trek aku preh nyoe." Tapi begitu Nabi Muhammad masuk ke dalam nuraka, iplueng apui nuraka. Nyang keutinggai teuh ureueng nyang kaya, ureueng nyang ka meuiman, nyang na iman nyan, nyang ka lheueh jitot di apui nuraka. Geutanyong lé Nabi, "Pak Kampo, Ulai Titi, peujeuet keunoe, na kapatéh keu Allah?" "Kupatéh, ya Rasul." "Na kapatéh keu lôn sibagai nabi, keu Nabi Muhammad?" "Lôn Nabi Muhammad kapatéh." "Lôn patéh, ya Rasul." "Man peujeuet kah tamong keunoe?" "Hana seumayang, ya Rasul." "Peujeuet hana seumayang?" "Bèk tanyong lé, ya Rasul, ata ka lheueh nyang kiban peugöt man." Le that tinggai watèe nyan, teungoh sibok that. Han teumé seumayang, teungoh meukat bodrin watèe nyan, mugreb. Tempé ban ya Rasul. Teungoh mugreb tempé ban. Teungoh mugreb ya Rasulullah meukat kupi watèe nyan, that göt lagot. Teungoh mugreb ya Rasulullah kutek jagong. Le that ya Rasulullah, le nyang keubat tinggai-tinggai seumayang. Ya, ma salakaka fi sakar, apa yang menyebabkan kamu masuk neraka? Hana, nahnu lam nusalli, kamoe hana seumayang. Hana seumayang. Meunyoe meunan ka patéh keu Tuhan, patéh, patéh. Na wajéb seumayang? Wajéb, wajéb, wajéb. Man pakon hana seumayang? Engkeu lagèe basa nyan, bèk deng lé. Kok jih na tinggai-tinggai. Ya teubiet keudéh. Cok Nabi tanyoe geuseumanoe lam krueng Kalkausar, nyan lheueh geuseumanoe geutanyoe geucok geupeusapat ngon Nabi dalam syurga. Mudah-mudahan andai kata tanyoe mandum, droeneuh dan lôn, andai kata tanyoe asoe nuraka geupeugah lé Allah, talakèe bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeukekal kamoe lam nuraka droeneuh, ya Allah. Beurôh Nabi kamoe, ya Allah, nyang malam nyoe kamoe peuringati, beugeujak seutôt kamoe lam nuraka. Dan beugeucok kamoe, geupeuteubiet kamoe, geupeusapat ngon Nabi dalam syur." Hanjeuet lôn peugah lé, mi, tabeuet jaroe tameudoa. Mungken lôn peugah lôn pih maken weueh lôn. Jeuem ka poh 12 lewat waktu Indonesia bagian ulèe titi. Insya Allah di lain waktu dan kesempatan tameureumpok kembali. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan lôn tuan kureueng sehat, dam deh lôn peugah lom pèh. Batuk lôn tuan, pilek. Neumeudoa keu lôn beusehat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائنك برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا يا الله إلى أحسن الأحوال، إلى أحسن الحال، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا. وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.